Maaih cuotv dangh oc. Mbuo laaix mbuo aengx maaih 5 minutes. 5 minutes. Testing, testing. Testing. Okay. Baengh orn ndorm oc, good morning. Ndau wuov ih ndorm maaih ndau wuov announcement nor, ndau wuov hnangv nor nor mbuo yietc zungv mbuo jiez gorn nor oc, ndau wuov za'gengh baengh orn ndorm longx hnyouv haic duqv aengx nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz oc, ndau wuov lauh deix mv nangc haih duqv buatc nzoih. Norm baav, norm baav la'baaix buatc camv deix, norm baav zoqc deix, ndau wuov weic zuqc benx baengc nor haeqv mienh camv oc. Liuz mv baac orn hnyouv mbuo duqv nangc gamh nziex weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ndau wuov Tin-Hungh goux mbuo nyei oc. Liuz yie mbuo ganh nor, yie mbuo oix mingh hiking, yie naaic yie oix gorx ndau wuov hiking snow dangh. Mbuo buatc snow mbuo baeqc naaic mbuo laaic duqv naaic juangv naaic mv juangv, actually naaic mingh taux jiex naaic mv juangv oc. Ndau wuov mbuo yangh nyei jauv naaic mbuo sin jorm daaih nor naaic mv juangv. Yie orn hnyouv mbuo mienh muoz ndau wuov mienh gox mienh dauh dauh mbuo yangh ndau laangh horngc ga'hlen naaic duqv nyei oc. Yie gorngv yie mbuo i hmuangv naaic yie mbuo maaih deix nqaeqv muonz fai muonz muonz yie mbuo mingh yangh, buatc Janx-Kaeqv i hmuangv gox nyei ninh mbuo buatc i hmuangv naaic ninh mbuo yangh jauv oc, buatc yaauc nyei. Maaih deix dieh nyungc janx, Africa nyungc janx yaac yangh i hmuangv naaic ninh mbuo juangc jauv yangh jienv mingh, mv zuqc yangh siepv, meih yangh donc nyei mv baac meih cuotv ga'nyiec gengh ka'ndau naaic tengx duqv haic meih. Gengh tengx duqv mbuo nyei baengc, tengx duqv mbuo nyei nqorngv-famv ziex nyungc nyei. Ndau wuov yie mv baac loc oix nyei ong-buoc die maa-buoc mbuo mingh nyei. Nyei die ninh zoux mingh nyei. Nyei maa-buoc ninh mv nangc oix yangh. Nyei die, meih maa naaic mv oix mingh, yie naaic yie oix mingh, mv baac ninh mv caux yie. Sometimes naaic i hmuangv naaic mbuo mingh naaic haih dengv doic nyei. Yie yaac gauh oix mingh liuz nor, baav hingv ninh juangv ninh gauh diev duqv, mv baac mbuo aapv aapv dangh ninh gan jienv mbuo mingh, dangh mbuo ninh oix mingh oc. Liuz i hmuangv naaic maaih hnangv gorngv longc hnyouv qaqv meih dengv yie dengv meih oc. Naaic tengx duqv haiv mbuo nyei buonv-sin nyei baengc bun mbuo gox daaih mbuo yaac mv zuqc ndau wuov kouv, zuqc zanc-zanc nyanc ndie, ndie naaic gauh a'hnoi hoic mbuo gauh camv nyei. Liuz yie orn hnyouv mbuo mienh muoz baengh orn ndorm laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc mbuo ndau wuov mv zuqc gamh nziex mbuo yangh jienv naaic ndau wuov yaac mv zuqc gamh naaic, ninh mbuo yie za'gengh buatc janx mingh yangh jauv naaic ninh mbuo naaic mbuo cuotv ga'nyiec naaic gamh nziex lorqc naaic nziaaux buonc jienv nyei oc. Liuz nor gengh buatc janx-baeqc naaic gengh buatc camv dingc, buatc henv dingc. Yie gorngv a'hnoi yangh taux gu'nguaaic mingh maaih i doix janx-baeqc nor, yie wuov gorngv zingh ginx ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Yie huin maengx yie cieqv mangc ninh mbuo amx fangx nor, buatc ninh mbuo amx jienv video qaqv gorngv zingh ginx about hnangv gorngv ziangh maengc, hnangv gorngv yie faaux mbong ndongc naaiv kouv, ninh gorngv don't give up. Buatc ninh mbuo gorngv zingh ginx dapv jienv wuov ninh mbuo video, yie muoz daaih ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei mienh oc. Liuz gorngv mbuo maengc naaic mbuo buangh haaix nyungc aqc, mv baac mbuo don't give up aqc, caux nzunc baav mbuo ganh mingh dorngc caqv-bouc mbuo mingh go, leih Tin-Hungh go naaic mbuo oix zuqc da'nqaang nzuonx daaih lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh nor. Yie gorngv, o, deix i hmuangv naaic buatc yie nor gorngv deix waac buatc naaic sienx Tin-Hungh mienh naaiv nor, mv baac yie mv caux ninh gorngv nyei, mv baac yie gorngv, ninh gorngv baac gorngv, o, good job nor mbuo ninh wuov oc. Liuz aqv, mbuo nyei jiu-baang mienh naaiv ih zanc mv douc laaix norm baengc naaic mbuo bun nzaanx lauh gorx, bun gorx maaih deix aqv, ndau wuov gamh nziex liuz, gamh nziex duqv kouv jiex jaax mingh liuz maaih deix fai oc, ninh mbuo yaac zinh naaic lueic mv oix daaih oc fai nor, mbuo orn hnyouv yietc zungv mbuo ninh mv dungx gamh nziex, yaac mbuo ninh oix jorm hnyouv jiex fingv jiex daaih. Liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dorh mbuo maengc naaic hnangv nor mingh wuov ndaangc. Mv baac mbuo sienx wuov yiem Ziouv Tin-Hungh bungx fim yiem ninh, ninh mv guangc mbuo oc. Liuz nor, nduqc only way nduqc diuc jauv hnangv, hnangv mbuo aengx leih jienv go jienv mingh naaic, hitv deix mbuo ganh aengx, wuov, mbuo ganh aengx gauh namx hnyouv nor, mbuo oix zuqc aengx fingv jiex daaih. Yie mbuo ganh mv baac fih hnangv nyei, haiz yiem gorngv biauv haiz lueic nyei oc, nzunc baav naaic haiz hnangv nor bei nor, mv baac mbuo qiemx zuqc doic dengv doic nor, mbuo yietv daaih naaic, meih yaac daaih dauh, yie yaac daaih dauh naaic, dangh mbuo yietv jorm hnyouv daaih nor, mbuo aengx nzuonx nqaang hnangv loz nor, mbuo aengx jiez gorn oix nzunc oc. Liuz, wuov, ziangh maengc nyei jauv, mv hiuv duqv mbuo hnangv yie nor, yie baengc nyei jauv naaic oix zuqc faix fim nyei, mv baac yie bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv jiex weic zuqc yie zorqv daaih hnamv mbuo nyei ziangh maengc nyei naaiv baamh gen naaic, mv gaengh taux ninh ziangh hoc naaic, ninh mv bun mbuo zuqc. Gorngv taux ninh ziangh hoc naaic, mv gunv meih dorh haaix nyungc daaih protect ninh yaac taux ziangh hoc naaic ninh daaih mi'aqv nyei. Liuz nor mbuo oix zuqc hnangv nor hnamv naaic mbuo ziouc haih yiem. Gorngv mbuo kungx hnamv jienv mbuo ganh nongc nzengc mbuo za'eix, mbuo nyei banh zeic naaic protect nor gengh kouv haic naaic, mbuo yiem duqv miserable daaih orqc. Liuz nor mv dungx hnangv nor bun mbuo maengc, bun mbuo gorngv yie laengz zingh ih hnoi yie maaih qiex tauv maaih maengc ziangh, njang hnoi yie buonc njang hnoi daaih maaih maanc, maaih maanc nzauh nyei, yaac mv zuqc nzauh, Tin-Hungh zungv mbenc ziangx orqc. Nyei zungv jiez sin daaih baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov bun mbuo jorm hnyouv fingx jiex daaih orqc. Mbuo yiem Giduc dongh diuh hnyouv, mbuo oix yiem Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo hnamv Ziouv Giduc nyei norm, bun mbuo nanv jienv mbuo bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Baaux nzung oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo hnamv Ziouv Giduc nyei norm, bun mbuo nanv jienv mbuo bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Jiex mingh diuh zien hnamv nyei Yesu oc. Zien hnamv nyei Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, meih zoux wuov diuh jauv caux ziangh maengc. Meih siev ganh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic yie haih duqv zipv siang ziangh maengc. Maiv maaih haaix dauh hnamv hnangv meih, weic zuqc meih nyei hnamv gengh hlo haic. Zien hnamv nyei Yesu, yie hnamv haic meih, dauh dauh horpc zuqc ceng meih nyei mengh. Baaux nzung oc. Zien hnamv nyei Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, meih zoux wuov diuh jauv caux ziangh maengc. Meih siev ganh nyei maengc zuqc ceng meih nyei mengh. Okay, norm ziouc mbuo zungv zueiz njiec duqv liuz tov fongc horc guanh cuotv oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, da'hnangv diuh nzung gorngv nor, zien hnamv nyei Yesu, zien hnamv nyei Yesu, meih gengh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo zuqc horpc zuqc taaih meih yaac ceng meih yaac gamh nziex meih yaac buoqc zaangc meih. Lengc jeiv nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh meih ceix fuqv bun yie mbuo. Yie mbuo haaix nor haih buoqc zaangc meih yiem yie mbuo maengc ziex nyungc nyei oc. Da'yietv yie mbuo zuqc longc yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei bun meih. Mv baac da'nyeic yie mbuo oix zuqc longc yie mbuo zinh nyaanh dongh meih ceix fuqv bun yie mbuo daaih wuov, horpc zuqc winh nzuonx zoux meih nyei gong, dongh meih nyei buonc, ziepc buonc baeqv bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei ei jienv meih waac zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc baamh gen naaiv maiv nyungc maaih jaax-zinh. Yie mbuo siou daaih, yie mbuo yaac setv mueiz, yie mbuo nzuonx seix daaih benx nie-mbung ga'naaiv huv hnangv. Horpc zuqc dorh daaih zoux meih gong, dongh horpc zuqc longc nyei ziangh hoc bun yie mbuo yaac mv gamh nziex yaac bungx duqv laangc nyei ziepc zuoqv nyei oc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz, dongh ninh qiemx zuqc wuov deix, dongh ninh buangh zuqc kouv aqc nyei qangx. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mv dungx ndortv hnyouv, yaac jaa ceix fuqv bun ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei meih nza'hmien, ziux goux ninh mbuo dauh dauh yietc zungv dongh ninh qiemx zuqc nyei. Norm coc bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun meih gengh a'hneiv yaac buangv hnyouv buangv eix nyei. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ndau wuov korv-lienh ninh mbuo yaac ceix fuqv bun ninh fih hnangv nyei oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc, yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie ndutv zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn, dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc, jiez sin oc, nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh zorng baengc caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Tov koi guoqv hnyouv, gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh lorz haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Zueiz njiec duqv orn, siang nzengc njiec mbuo naaiv oc. Wuov yie mv zeiz zunh daaih zunh doz oc, mbuo hiuv. Wuov nyei maaih i joux wuov mbungv-zinh mbungv-hoz waac jaa bun mienh muoz doic duqv hiuv. Se gorngv mbuo wuov lunx deix baan mbuo mangc TV nor, nziex mbuo hiuv duqv, mbuo buatc mbuo hiuv duqv nyei. Lengc jeiv nyei mv deix ziex hnoi naaiv maaih wuov mbuo Esie Mienh zuqc Janx longc nzuqc mingh nzopv ninh mbuo, weic haaix diuc ninh mbuo nzorng mbuo Esie Mienh. Just last couple days yiem naaiv San Francisco buo dauh Janx oc, zuqc nzopv, maaih dauh daic, maaih i dauh mun. Maaih dauh yiem huaav New York yaac zuqc nzopv. Ninh mbuo nzorng mbuo daaih, ninh mbuo, mbuo yangh jienv jauv mingh, mbuo mv mangc mbuo ga'hlen, mbuo daaih nduov yangh jienv mbuo nyei mingh, mingh yangh jauv la'haaix, mingh jogging la'haaix, gan jienv ndau ninh mbuo jauv mingh, ninh mbuo gan nqaang daaih taux ninh mbuo daaih nzopv meih aqv. Mbuo gorngv mbuo mingh haaix nduov, dauh baav mienh mbuo zuqc mbungv sin mbuo ganh oc, zuqc hiuv duqv mbuo gorngv mbuo buatc maaih Janx zunc jienv mbuo daaih fai mbuo zuqc simv, mbuo ganh zuqc mangc, mbuo zuqc hiuv duqv. Naaiv se nduov yietc nyungc bun mbuo hiuv duqv oc, mbuo Esie Mienh ih zanc naaiv a'hnoi nyei hnoi naaiv ninh mbuo zungv nduov mingh protest yiem huaav New York, San Francisco ninh mbuo maaih protest camv nyei. Liuz nor mbuo Esie Mienh mingh protest naaic, ninh mbuo nduov lengc jeiv nyei mbuo Esie Mienh. Liuz gox baan yaac maaih dauh Janx-Taiv duqv 70 lengh deix mv bei oc, naaiv duqv yietc hlaax nyeic nyei dorngx mv bei. Yiem California, ninh yangh jienv jauv mingh, Janx daaih yiem huaav go nyei tiux mingh baac baac fongv ninh, fongv ninh king mborqv wuov cement ninh za'naaic meih wuov mingh liuz za'naaic mv nzang, za'naaic mv nyie, za'naaic daic mi'aqv m'dauh. Liuz ninh bieqc hungh mor yietc อาทิตย์ nyei dorngx bun daic mi'aqv m'dauh, ziouc benx yietc dauh. Hnangv naaic se mbuox ziangx mbuo wuov yietc nyungc, mbuo mingh haaix, mingh ตลาด mingh haaix ndau fai, gorngv mbuo haih simv duqv cuotv wuov ndiev downtown nor mv duqv mingh gauh longx oc ih zanc naaiv. Nduov, mv baac mbuo yiem ga'nyiec naaiv, mbuo mingh ga'nyiec haaix ndau nziaauc se zeiz dauh baav mienh nor mv duqv mingh oc. Ninh mbuo za'gengh mangc mbuo mv faaux mueic yietc deix. Naaiv se nduov, mbuox taux mbuo da'nyeic nyungc yiem naaiv Federal Way buatc ninh mbuo jiez gorn, mbuo nduov maaih cie mbuo jortc ga'nyiec gaengh ndaangc wuov, jortc jauv-hlen wuov. Se gorngv mbuo ndaangc mbuo mingh nor, mbuo nduov haih check nor check ga'ndiev mbuo nyei cie-ping buatc maaih cuotv youh fai la'haaix mbuo check mangc fai mbuo mingh nor, mbuo ndaangc mbuo mingh siepv nor mbuo mingh donc nyei liuz mbuo seix brake gaax mbuo nyei cie nyei brake ok nyei fai oc. Naaiv maaih dauh Janx, ninh gan jienv ndau jauv mingh lungh muonz zanc, nyei hnoi muonz cuotv TV cuotv news ninh mbuo zorqv gaengh duqv dauh Janx. Liuz nor mv baac mv hiuv duqv gorngv naaic nduqc dauh fai camv dauh nyei. Ninh mbuo ziouc target mbuo Asia Mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Asia Mienh nyei huov deix dorngx nor, ninh mbuo lungh muonz zanc naaic ninh mbuo mingh gaatv mbuo nyei brake nyei wuov fluid nyei line wuov, ninh mbuo zorqv gaatv dangx mingh, gaatv dangx nyei bun naaic wuov ninh nyei fluid cuotv mingh bun wuom deix hmei cuotv mingh liuz nor, mbuo nyei jienv cie mingh nor mbuo brake mbuo nyei cie mv dingh aqv. Naaiv mbuo dangh mbuo hnangv oc, nduov jaax waac bun mbuo hiuv duqv. Mbuo ndorm bun taux mbuo mienh muoz-doic. Laengz zingh naaiv njiec tengx mbuo ging hnyouv taux ih jaax hnoi deic-bung mbungh mbienv. Liuz aeqv, baeqc fingx mienh nyei hnyouv yaac mbungh mbienv. Maaih ziex nyungc ciouv nyei jauv benx cuotv. Hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nor, nyungc-nyungc benx cuotv yiem beih se yiem hnyouv cui cuotv daaih. Oc, yiem hnyouv cui cuotv daaih nor zoux bun beih zaangc zoux nyei sic hnangv naaic. Ih jaax hnoi gengh ndo wuov baengh nzauh nyei jauv butv jienv butv jienv camv jienv faaux. Ih zanc baengh nzauh ndie caux wuov tengx mbuoqc baengx baengc ga'porqv ndie yiem ndo wuov ndie-poux maaic cuotv camv gau. Maaih deix zungv ndo wuov nyei mingh mv horpc qangx nor liemh zungv mv duqv. Weic zuqc mienh jaa nzauh nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv, COVID yiem hnyangx-ndiev butv jienv mbuo daaih taux naaiv bieqc siang-hnyangx, zoux bun mbuo benx cuotv ziex nyungc ziex nyungc baengc. Yiem mv deix qangx mienh ndortv maengc camv liuz, weic zuqc ndo wuov nyei ninh mbuo gorngv naaiv COVID baengc se benx Janx-Kaeqv nyei baengc, benx Janx-Kaeqv deic-bung benx cuotv daaih nyei baengc. Liuz nor mbuo nyei, mbuo benx m'nqorngv-jieqv, ndopv yangh hnoi Janx-Kaeqv nor, hungh hec bun ninh mbuo laaic gorngv, o, mbuo yaac benx Janx-Kaeqv. Liuz nor haih zuqc dongh wuov cunv nyei mienh, hnyouv hnamv waaic hnamv dorngc nyei mienh, ninh mbuo haih hnangv nor zoux bun mbuo. Liuz mbuo ganh ging hnyouv, mbuo ganh mbungh oc. Zoux gau haiz gengh mv bung laangc yietc deix zeiz nyei haah mienh muoz. Ndo wuov mbuo mingh da'laatc yaac buatc Janx liemh mbuo, mbuo muoqv liuz haaix nyungc ninh mbuo yaac hemx mbuo, gorngv nqemh mbuo muoqv liuz mv longc. Ndo wuov nyiex baengc mv nzunc naaiv mbuo cuotv gaengh ka'ndau yangh jauv ninh mbuo yaac ndo wuov nyei haih zoux cunv mbuo. Mienh haiz mbuo jangx jienv daux gaux oc, jangx daux gaux tov Tin-Hungh beu goux mbuo. Liuz mbuo ganh yaac ging deix hnyouv, bieqc cuotv nyei jauv, yangh jauv nyei dorngx mbuo ganh ging deix hnyouv. Ndo wuov samx mangc deix mienh, samx mangc deix Janx. Ih ndorm nyei Ging-Sou waac se tengx mbuo aengx borqv jienv dongh yietc zaang sou, dongh yie duqv mbenc daaih gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv mangc taux ndo wuov nyei buo yiemc a'nziaauc doic. Buo yiemc nyei a'nziaauc doic se ndo wuov mbuo duqv gorngv deix mi'aqv, mv baac mv haih muonc lorqc. Mbuo buatc Ging-Sou mbuox mbuo taux a'nziaauc doic fai doic naaic ninh maaih buo yiemc oc. Ndo wuov maaih yiemc se nyunc duqv doic liuz mbuo cingx daaih haih gapv doic benx guanh. Da'nyeic yiemc se benx ndo wuov nyei nyunc doic liuz aengx maaih taaih ginx bun doic. Meih nyunc yie, yie nyunc zipv meih benx doic liuz mbuo aengx maaih taaih ginx bun doic. Da'faam yiemc se ndo wuov nyei nyunc doic maaih taaih ginx bun doic liuz aengx maaih hnamv yiem wuov hinc cuotv fai mbeux cuotv daaih. Mingh taux da'faam yiemc doic nyei mienh nor gauh zoqc deix. Camv se benx da'yietv. Da'yietv yiemc nor ndo wuov doic se ninh gauh camv yiem naaic. Naaiv se jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux. Aengx a'hneiv duqv buatc maaih deix mienh muoz doic dongh wuov lauh deix mv duqv buangh aqv. Ndo wuov hnangv gox deix wuov baan oc, lauh deix mv duqv buangh wuov, ih ndorm se aengx duqv buangh doic longx haic. Mbuo borqv jienv mangc taux ndo wuov nyei a'nziaauc doic nyei jauv liuz, setv mueiz daaih mbuo oix beiv mangc taux longx caux ndo wuov nyei mv benx nyei doic weic zuqc Ging-Sou gorngv taux mbuo mouz laanh mienh benx yietc nyungc bingv yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei maengc naaic benx yietc nyungc bingv. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc horpc zuqc tiuv benx ganh nyungc bingv. Mv baac maaih deix tiuv maiv nzengc, maaih deix tiuv duqv nzengc, maaih deix lorpc lorpc zorpc zorpc nyei. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Cong-Mengh Sou gorngv taux a'nziaauc doic nyei jauv. Haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh, caux cong-mengh mienh, se benx ndo wuov maaih benx a'nziaauc doic nyei mienh fai mbuo mingh caux naaiv yiemc mienh benx doic. Haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh, ziouc benx cong-mengh mienh. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Mienh hngongx mienh se haih benx mv zieqv leiz nyei mienh, haih benx ndo wuov nyei mv gamh nziex sic nyei mienh, haih benx ndo wuov nyei maiv gamh nziex Tin-Hungh, haih benx ndo wuov doix-dekc Ging-Sou nyei mienh. Dongh wuov zoux mv horpc nyei jauv, zoux hngongx nyei sic wuov yietc zungv se benx aapv eix gunv. Haaix zanc mbuo bun aapv eix gunv, mbuo ziouc zoux hngongx nyei sic. Mbuo bun qangx Saadaan gunv, mbuo ziouc benx zoux hngongx nyei mienh, benx hngongx nyei mienh zoux hngongx nyei sic. Ging-Sou daaih hnangv nor jaax-nziouv mbuox mbuo gorngv, Longc jienv haic, mbuo zuqc ginv doic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh daaih gengh jienv haic taux ginv doic nyei jauv. Liuz mbuo aengx buatc Cong-Mengh 17 zaang 17 yiemc mbuox mbuo gorngv, loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax. Zien nyei loz-gaeng doic, dongh wuov da'faam yiemc wuov, mbuo mangc taux da'faam yiemc loz-gaeng doic wuov, mbuo zanc-zanc maaih hnamv doic. Taiv deic nyei mienh ninh mbuo fiev faan nyei Ging-Sou gorngv hnamv jaax, mv baac mbuo gauh camv nor mbuo gorngv hnamv doic. Loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv doic, muoz-doic, wuov nyei, zeiz nyei muoz-doic cuotv seix weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Hnangv nor mbuo zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung, haaix norm biauv mienh maaih fu'jueiv camv nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv maaih tengx doic nyei qaqv camv aqv. Liangx-ndeic jangv aqv. Wuov nyei i hmuangv dorng jaa daaih maaih fu'jueiv camv nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv da'nyeic hnoi mv buonc mienh haih zoux duqv liangx-ndeic jangv aqv. Ninh mbuo haih zoux duqv cun-gaeng ziex nyungc ziex nyungc aqv, weic zuqc maaih fu'jueiv tengx qaqv, yaac maaih muoz-doic tipv qaqv. Laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo nyei domh mienh maaih yie caux nyei i dauh youz caux ndau wuov muoc naaic, zien-zien maaih dauh dorc nyei dorc ndau wuov piv borqv gueiv zorqv mingh nor, ndau wuov nyei yie haiz laengz zingh nyei, weic zuqc maaih ninh mbuo naaic yie bangc camv nyungc. Nyei muoc naaic sinx tengx ndau wuov bangc ninh zoux sou nyei jauv, dimv sou-gorn, dimv ndau wuov nyei ban sic la'haaix deix naaic ninh gengh liouc yiem naaic. Nyei youz Saan liouc zoux saeng-eix nyei jauv, nyei youz Loz ninh liouc yiem ndau wuov zorc cie, benx zorc cie zaangc hnangv naaic. Yie haiz maaih lamh bangc ninh mbuo camv gau. Ninh mbuo nor mv nangc maaih hnyouv bangc yie ndongc haaix lorqc. Yie kungx gauh camv yie qiemx zuqc bangc ninh mbuo. Hnangv naaic, a'nziaauc doic, muoz-doic za'gengh benx mbuo ndau wuov benx maaih lamh bangc nyei mienh, tengx mbuo ndaam kouv naanc. Tengx haaix zanc mbuo kouv, mbuo ganh dauh nor mbuo mv bungx laangc, mv baac mbuo muoz-doic nor mbuo zoux gaanv jienv lorz duqv nyei, mbuo bungx laangc ndau wuov nyei mbuox duqv nyei, weic zuqc benx mbuo nyei muoz-doic tengx mbuo ndaam kouv naanc nyei mienh. Mv nzunc yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov nyei camv nyei orqc, yiem ndau wuov nyei hnangv janx waac gorngv alphabetical order, dorh mbuo mangc ndau wuov nyei yiem ndau wuov nyei nzangc-maac, yiem ndau wuov nyei A mingh taux, yie mangc gaax yie haih mbaih duqv ndongc haaix camv, mingh taux Zor mingh. Mv baac ndau wuov nyei mv nzoih mv bei, ndau wuov tengx mbuo mangc deix, tengx mbuo hnamv taux deix a'nziaauc doic nyei qaqv. A'nziaauc doic nyei qaqv naaic ninh maaih camv gau, maaih longx gau. Yie yaac qiemx zuqc doic. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai mv hiuv fai, yie dorh mbuo jiu-baang doic daaih benx yie nyei hmuangv doic da'lauh aqv. Haiz taux leiz-baaix hnoi naaiv, mbuo yietv daaih gapv zunv doic, ganh maaih norm ndau wuov hnyouv qaqv, o, naaiv mbuo jiu-baang doic. Taux daaih dongh wuov mbuo ndorm muonz juangc gong zoux nyei mienh yietv buangh doic naaic haiz tipv hnyouv qaqv camv gau. Ndau wuov nyei se gorngv lauh deix mv buatc haaix dauh nor, mbuo haiz jangx, haiz jangx taux m'dauh mienh. A'nziaauc doic, jiu-baang doic naaiv gengh tengx ceix qaqv camv dingc. Dongh mbuo kouv, mbuo ndoqc, mbuo nzauh nyei ziangh hoc, ganh dauh naaic mbuo mv haih bangc, mv haih kaux mv duqv, mv baac zien a'nziaauc doic, zien hmuangv doic, zien jiu-baang doic naaic mbuo haih tengx duqv. Mbuo yaac buatc jiez daaih oc, haaix dauh yie buangh zuqc kouv, buangh zuqc ndau wuov nzauh, buangh zuqc sic nor, mbuo mbuox taux jiu-baang liuz, jiu-baang, mbuo jiu-baang naaic mingh, gorngv mingh mbuo zungv haih mingh mv nzoih, weic zuqc maiv haaix dauh nyei biauv haih zaangh duqv nzengc. Mbuo zungv ziex nzunc naaic mingh taux mingh buangv nzengc liuz maiv dorngx yiem, zueiz nyei zueiz, souv nyei souv. Ni, mbuo doic dongh naaic aqv, hinc doic, dengv doic, hnamv doic dongh naaic. Ndau wuov dongh norm qangx yie yaac buatc nzueic nyei. Yuv naaiv gengh jiu-baang ndau wuov doic ndongc naaiv camv. Mbuo mv nqemh dorngx taux daaih, da'faanh ndau wuov fapv duqv njiec, fapv jienv hnangv ga'maeqc jui nor yaac ok. Weic zuqc mbuo benx yietc biauv mienh, juangc jienv wuov baaux nzung, juangc jienv wuov buoqc zaangc, juangc jienv wuov zoux leiz-baaix. Ziangx liuz haih yiem deix yiem, mv haih yiem wuov deix maaih gong zoux mingh. Naaiv benx ndau wuov hinc longx haic nyei qaqv bun taux mbuo. Yie dorh mbuo saauv deix oc, ndau wuov jiez gorn se yiem A fai A. A'nziaauc doic nyei qaqv, gorngv taux a'nziaauc doic nyei qaqv, haih an hnyouv mienh fai haih aapv mienh zoux waaic sic. A'nziaauc doic haih an hnyouv mbuo, dengv mbuo, kuinx mbuo zoux longx nyei jauv fai ninh haih aapv mbuo caux jienv ninh zoux waaic nyei sic. Aapv jienv ninh. Jiex daaih nor leiz-baaix oc, mienh muoz-doic haiz yie gorngv, a'nziaauc doic aapv yie buov กัญชา, yie buov nzunc nquin mungh mungh longh nyei. Yie naaic daaih maiv laengz buov, mbuox da'lov caux meih benx doic nyei, mv baac yie maiv buov, weic zuqc im gau. Hnangv naaic, a'nziaauc doic ninh mbuo haih aapv mbuo zoux ziex nyungc waaic sic. Maaih deix aapv mbuo cui qaqv daaih caux jienv ninh mbuo mingh nimc ga'naaiv, maaih deix mingh yiem ga'nyiec mangc, bun maaih deix bieqc gu'nyuoz mingh nimc ga'naaiv. Hnangv naaic, a'nziaauc doic se ninh haih zoux hnangv nor. Jiex mingh, bor, a'nziaauc doic haih bouh meih faaux fai baeng meih ndortv njiec. A'nziaauc doic haih bouh meih faaux, tengx qaqv meih, bouh meih faaux. Meih ndau wuov qiemx zuqc gong, ndau mbuo tengx meih lorz gong bun meih. Mbuox gong-ziouv gorngv, naaiv yie nyei doic oc, ndau wuov benx yietc dauh ndau wuov nyei maaih lamh bangc nyei mienh, benx ndau wuov gong-bou, jienh gong-bou nyei mienh. Mbuox ninh gong-ziouv tov meih longc yie wuov dauh doic daaih caux juangc gong zoux. Ninh haih bouh mbuo faaux yiem gong nyei jauv. Fai ndau wuov nyei ninh haiz ziangh haiz baeng mbuo ndortv njiec. Ninh haih mingh gox mbuo, haih mingh ngopv mbuo, haih mingh guaix mbuo, baeng mbuo ndortv njiec. Ndau wuov nyei da'faam, cor, a'nziaauc doic maaih nyei qaqv ninh haih caengx meih faaux fai haih caaiv meih njiec. A'nziaauc doic maaih qaqv haih caengx meih, gorngv hnyouv orn meih, fai gorngv waac mun meih, zoux bun meih ndortv hnyouv gau, caaiv meih njiec. A'nziaauc doic haih donv meih yiem sic fai donx meih king mingh. A'nziaauc doic ninh haih donv mbuo, naaiv maaih sic oc, meih maiv dungx zoux oc. Naaiv meih zoux mv duqv, meih buov in ndongc naaiv lauh dingh duqv aqv, guangc aqv. Meih buov mbiaauc ndongc naaiv lauh dingh duqv, guangc aqv. Meih hopv diuv ndongc naaiv lauh, mangc gaax meih haaix zanc yaac hmien paengv siqv nyei nquin daaih ndau wuov nyei dinh hnoi meih nyei piom nqaai piom waaic, meih nyei ndau wuov gorngv dorngc mienh meih nyei wuov hlan waaic aqv. Meih buov lauh dinh hnoi meih nyei hlan waaic, meih dingh aqv oc. Zoux oc, meih mingh zoux zaqc mingh ndouv zinh naaiv zoux lauh haic aqv. Mangc gaax meih zoux bun meih nyei hmuangv doic waaic nzengc, zinh nyaanh ndortv nzengc, dingh aqv, mv dungx ndau wuov zoux mingh. Longx nyei doic naaic ninh bungx laangc nyei mingh mbuox mbuo. Ga'hlen mienh nor ninh kungx ndau wuov bingx jienv liemx mbuo, liemx mbuo gorngv mangc gaax da'lov aqv. Aengx buatc bieqc huaav ndiev casino maaih loh, bieqc huaav dungz njoh maaih loh. Hnangv naaic, ninh mbuo ga'hlen mienh naaic ninh mbuo haih ngopv, haih gorngv, haih dorh mbuo mingh ziqv mbuo, mv baac zien a'nziaauc doic ninh mingh donv mbuo, mingh kuinx mbuo. For, a'nziaauc doic maaih nyei qaqv ninh haih fongv meih faaux kamx fai haih fengx meih ndortv mbaengx. Taux meih kouv meih maiv qaqv nyei ziangh hoc meih hnyangx mv faaux, meih mv haih noic mv duqv mingh gengh, mv deix camv naaiv gengh haiz kouv gau, gengh haiz aqc gau, maaih ziex nyungc sic daaih nyauv jienv yie haiz zoux mv mingh. A'nziaauc doic gorngv, Mbenc hnyouv daaih yie tengx meih, tengx dangh meih, fongv meih faaux mingh. Fai mbuo ndau wuov gomv biauv fai biauv waaic qiemx zuqc zorc, mbuo ndau wuov nyei qiemx zuqc qaqv, liuz wuov mv maaih haaix dauh tengx mbuo, mbuo nyei kuv a'nziaauc doic daaih fongv mbuo. Mbuo faaux aav lamh deix duqv wuov mv baac qaqv nzengc aqv, ninh taux daaih yietv fongv mbuo faaux mi'aqv. Fai ninh, mbuo caux jienv ninh benx doic longx gau, ninh ziangh haaix duqv longx daaih fengx mbuo ndortv mbaengx mingh. Se gorngv oix gorngv taux nyungc zeiv yietc kang yietc kang nyei, yie mbuox mbuo maaih, yie ganh yie buangh zuqc jiex yiemc doic, mbuo yaac buatc nyei, mbuo yaac buatc jiex nyei. Yiem mbuo nyei laangz zong, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei mungv mbuo buatc a'nziaauc doic longx gau. Deix hnangv, ninh mbuo juangc jienv nyanc, juangc nyanc juangc hopv. Zoux gau hnangv haaix nor? Zoux gau mbuo nyei doic ziangh haaix mingh bueix mbuo nyei auv, mbuo yaac mv hiuv. Qaqv mbenc nyanc mbenc hopv mbuox mbuo nyei auv ceix jienv mbenc, ndau wuov วันเสาร์ วันอาทิตย์ mbenc daaih nyanc hopv, hopv nquin mingh. Mbuo yiem mbuo nyei auv ziangh haaix mbuo nyei doic maaih hnyouv caux ninh, ninh maaih hnyouv bun mbuo nyei doic, mbuo liemh mv hiuv. Se gorngv oix gorngv mbuox nor, yie zungv haih saauv duqv camv norm mbuox nyei, mienh muoz yaac haih saauv duqv camv norm mbuox nyei nyungc, mv baac mbuo mv saauv naaic. Gorx, a'nziaauc doic maaih nyei qaqv haih tengx meih gem jienv waaic sic fai gaatv meih nyei jaang. A'nziaauc doic haih gaatv mbuo nyei jaang. A'nziaauc doic hiuv duqv mbuo longx jiex. Mbuo nyei ga'naaiv yiem haaix ninh hiuv. Mbuo mau nyei dorngx naaic ninh hiuv. Mbuo maaih, mbuo zoux duqv longx, mbuo henv nyei dorngx ninh hiuv. Hnangv janx waac gorngv mbuo nyei จุดอ่อน, mbuo nyei weakness yiem haaix naaic ninh hiuv duqv mbuo longx gau. A'nziaauc doic ninh haih gem, tengx mbuo gem jienv waaic nyei sic, ceix mbuo faaux daaih, fai ninh ziangh haaix beic ndiev, ndau wuov mbenc jienv gaatv mbuo nyei jaang. Maaih kuv a'nziaauc doic, za'gengh zoux cuotv waaic haic nyei sic. Dongh mbuo sienx hnyouv jiex wuov yaac haih zoux bun mbuo hnangv nor nyei nyungc. Hor, a'nziaauc doic haih hietv hnyouv meih fai haih houv waac meih? A'nziaauc doic haih hietv hnyouv meih fai haih houv waac meih? Maaih deix houv waac mbuo zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Maaih deix ninh sienx hnyouv mbuo, hietv hnyouv mbuo, buatc mbuo ndo wuov nyei zoux mingh fai buatc mbuo kouv fai buatc mbuo hnamv dorngc, buatc mbuo sienx dorngc liuz, ninh daaih hietv hnyouv mbuo, daaih an deix nzauv mbuo nyei lai-hnaangx, bun mbuo nyei lai-hnaangx aengx maaih mueiz daaih. Ninh hietv hnyouv mbuo, ninh guaax hnyouv mbuo. Haaix zanc buatc mbuo ndo wuov qiemx zuqc, mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc, ninh buatc taux hnangv ninh ganh mingh tengx mbuo mi'aqv. Maaih deix ninh tengx liuz mbuo, mbuo liemh mv hiuv duqv. Maaih deix a'nziaauc doic gaengh ndaangc tengx mbuo japv mbuo nyei miev, zorqv mbuo nyei miev japv sung mingh, ninh daaih jienv ninh nyei jaqv mingh mi'aqv. Duqv duqv mbuo mingh zoux gong nzuonx daaih buatc miev sung nzengc, mv hiuv duqv haaix dauh tengx mbuo japv. A'nziaauc doic hietv hnyouv mbuo, buatc mbuo mv kungx, buatc mbuo gong-bou camv daaih zoux mv mingh, fai mbuo ndo wuov mingh ndie-sai nzuonx daaih liuz mbuo maaih baengc, ba'zaux ndo wuov nyei mv henv aqv, jaaiv mun aqv, ndo fongv jaqv mv dongz aqv, mv haih ndo wuov nyei zoux mv mingh aqv. Ninh hietv hnyouv mbuo. Yie nyei neighbor, ndo wuov nyingv njiec hiuv duqv longx, ndo wuov Steve mbuo ziex dauh hiuv duqv longx, Robert Delgado. Wuov zanc oix maaiz mbuo nyei cuotv nyei ndau, ndo wuov caux ninh gorngv gau, setv mueiz daaih mv haih maaiz liuz, ninh gengh se buoz ziangv taux yie nyei zinh ndaangc daaih hemx duqv yie seix gau, gorngv duqv yie seix gau, oix sux mbuo nyei cuotv hnangv naaiv hnangv wuov. Yie daaih binc ninh hemx, se binc ninh gorngv. Yie gorngv mbuox ninh, meih oix sux yie mbuo gunv mingh sux, ndo wuov da'faanh meih maaih leiz gunv zoux. Ninh zoux gau setv mueiz daaih zoux mv mingh. Ih zanc hnangv nor, ih zanc aav lamh deix norm-norm อาทิตย์ ninh tengx yie fongv la'fapv-tongv an nzuonx. Lungh muonz naaic yie ndo wuov fongv la'fapv-tongv, fongv recycle cuotv mingh an jienv liuz, taux ziangh hoc janx daaih siou, siou liuz nor, ninh hiuv duqv yie mv kungx, hiuv duqv buatc yie mv yiem biauv fai liuz nor, ninh ganh jienv sin tengx yie zorqv nyei la'fapv-tongv fongv da'nqaang an jienv loz wuov. Haaix zanc yie mbuo mv yiem biauv mbuox ninh nor, ninh tengx mangc, tengx mangc biauv, tengx ndo wuov liuc leiz. Haaix nyungc qiemx zuqc mbuox ninh nor, ninh yaac tengx. Ninh hietv, ninh jiez gorn hietv hnyouv yie. Zinh ndaangc nor ninh houv waac, oix sux, ndo wuov nyei oix longc sic caux yie. Ih zanc nor ninh jiez gorn hietv hnyouv weic Ging-Sou gorngv mbuo dorh hnamv, mbuo hinc hnamv bun mbuo nyei win-wangv setv mueiz daaih, ninh mbuo haiz, ninh mbuo ganh dorngc hnangv jaax zorqv wuov douz-taanx an jienv ganh nyei m'nqorngv nor. Cong-mengh hnangv nor, Cong-Mengh Sou hnangv mbuox mbuo. Mbuo nyei a'nziaauc doic maaih nyei qaqv jiex mingh jor. Ninh haih jaiv nqoi mbuo nyei ndo wuov kouv, mbuo nyei koux. Dorh zuqc mbuo buangh zuqc koux, buangh zuqc sic hlopv jienv mbuo, buangh zuqc haaix nyungc zoux bun mbuo daaih naaic dingh mi'aqv fai mbuo ndortv njiec ndo kuotv mingh mv haih norqc duqv cuotv aqv. Mbuo zuqc koux hlopv jienv, zuqc Saadaan nyei za'eix hlopv jienv mbuo. Liuz ninh daaih jaiv nqoi mbuo. Fai ninh jamv meih nyei maengc. Buatc meih kouv, ninh aengx mingh jaa hoic meih. Zinh ndaangc yie oix, ninh oix ndo wuov zoux haaix nyungc bun mbuo mv duqv. Ih zanc mbuo kouv nyei ziangh hoc, ninh aengx mingh jaa jamv mbuo nyei hlaang, zorqv mbuo nyei hlaang zoux gauh nangv, zorqv mbuo nyei limc zoux gauh nangv, aengx zorqv mbuo ndoh mbuo nyei koux, aengx ndoh mbuo aengx gauh longx, aengx gauh zietc. A'nziaauc doic maaih naaiv nyungc qaqv haih hnangv nor zoux bun mbuo duqv nyei. Kor, a'nziaauc doic haih ken meih jiez sin fai haih kauv jienv buoz-zaux jatv meih. Buatc meih kouv nyei ziangh hoc ninh haih mingh ken meih, haih sung buoz mingh tengx dangh meih. Fai ninh zorqv ndo wuov kauv jienv buoz-zaux yiem wuov jatv meih. Maaih nyei, a'nziaauc doic haih hnangv nor zoux bun mbuo nyei. Lorz, a'nziaauc doic maaih qaqv haih liepc meih jiez sin faaux fai ninh haih longc sic caux meih. A'nziaauc doic baeng daaih ndo wuov baac jaax. Zinh ndaangc yiem yie mbuo อพยพศูนย์, แม่จิริมศูนย์, ศูนย์สบตวง wuov, mienh, ninh mbuo nyei a'nziaauc doic longx gau bun doic. Liuz yiem ndo wuov baeng daaih, yie mbuo nyei baeng daaih ong-zeiv wuov gorngv sic. Nduov yiem mengh baeqc naaic meih mbuo longx gau nyei, juangc ndiqv mbaan ndiqv, ndiqv ga'dorc mborqv mbaan juangc tim zoux duqv longx gau. Zoux haaix nyungc ndo wuov nyei lorz sic bun doic. A'nziaauc doic haih hnangv naaic nyei. A'nziaauc doic maaih deix haih liepc meih faaux, dongh meih mau meih kouv nyei ziangh hoc, meih qiemx zuqc ziangh hoc, fai ninh haih longc sic caux meih. Ganh dauh zungv mv longc sic caux mbuo, haih guangc duqv bun mbuo nyei. Mv baac mbuo nyei a'nziaauc doic zungv haih longc sic caux mbuo nyei. Mor, a'nziaauc doic haih maan meih nyei mba'dauh, fai haih maeqv meih nyei mba'nziu. A'nziaauc doic haih maan meih nyei mba'dauh se eix leiz se mbuo, dongh wuov mbuo nzauh nyei ziangh hoc, mbuo ndoqc nyei ziangh hoc, ninh daaih benx mbuo nyei doic zueiz jienv, zorqv buoz maan jienv mbuo nyei mba'dauh mbuox mbuo gorngv, Pong-youv aac, mv benx hnyouv oc. Zeiz nyei, meih ndortv nzengc aqv. Meih mv maaih haaix nyungc aqv, mv baac mv dungx ndortv hnyouv. Dongh yie maaih nyei, meih gunv caux jienv yie juangc jienv longc. Dongh yie haih tengx meih wuov deix, yie a'hneiv tengx jienv meih mingh. Mbuo haih jiex duqv mv norm qangx nyei. COVID bieqc daaih hoic jienv mbuo, mv baac meih ndortv gong mi'aqv, meih mv maaih gong zoux. Ndau wuov mv benx haaix nyungc, dongh yie haih tengx wuov, yie tengx meih. Yie nyei horqc saeng maaih dauh nor, ninh ndau wuov nyei butv COVID daaih liuz aeqv, ninh gong-ziouv mv haih longc ninh zoux gong weic zuqc ninh dingh lauh haic. Liuz aeqv, mv maaih nyaanh bun biauv-jaax. Mv maaih nyaanh bun biauv-jaax liuz, ninh oix zuqc cuotv ninh nyei biauv, oix zuqc cuotv ninh nyei apartment. Cuotv daaih maiv haih mingh haaix lorz, lorz apartment yaac lorz mv duqv weic zuqc ninh mv maaih gong. Mv maaih gong liuz meih mingh lorz biauv naaic, ndau wuov janx mv bun biauv meih, gaav biauv bun meih yiem aqv. Liuz ninh za'naaic nzauh gau. Liuz maaih muonz nor ninh taan cuotv daaih. Taan cuotv daaih yiem yie nyei horngc gu'nyuoz liuz, ganh dauh horqc saeng ndau wuov nyei buatc taux za'naaic hniev hnyouv bun ninh, hietv hnyouv bun ninh. Liuz aeqv, orn hnyouv mbuox ninh, Meih njongc bun jienv meih nyei cell phone yie. Njang hnoi yie mingh zoux gong, yie mbuox yie nyei gong-ziouv, liuz aeqv, haih lorz gong bun meih. Liuz maaih dauh doic gorngv, Meih bun jienv meih nyei cell phone yie, yie haih mbuox yie nyei doic ndau wuov nyei, dongh wuov ninh yiem nyei dorngx wuov, ninh haih bun qongx yietc norm qongx, sau yietc norm qongx bun meih yiem, aeqv, meih mv zuqc longc credit. Za'naaic liemh zeih i ziex norm leiz-baaix hnangv, doic tengx doic, horqc saeng doic, meih tengx yie tengx meih, tengx ninh lorz duqv gong bun ninh, aengx tengx ninh lorz duqv dorngx bun ninh bieqc mingh yiem jienv. A'nziaauc doic haih hnangv nor siepv-siepv nyei gaanv jienv tengx mbuo, fai ninh haih ndau wuov zoux waaic mbuo oc, dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc. Jiex mingh mbor, a'nziaauc doic haih mbienx meih, dongh meih ndoqc nyei ziangh hoc haih mingh wuov mingh mbienx meih, fai haih mbaix meih nyei hmien maeng nzengc. A'nziaauc doic maaih deix dorng zuangx dorng jienv, ninh mbenc nyanc mbenc hopv daaih, henh gau naaic ninh oix maeqv meih, mv baac ninh mv kuv ziangh maeqv, weic zuqc ninh ganh caux meih hnangv naaic ndau wuov nyei zoux meih nyei hmien mv mbuov. Mbenc nyanc mbenc hopv daaih, ndau wuov nyei heuc meih daaih caux ninh nyanc, heuc nyei ziangh hoc ninh gorngv duqv longx gau, yuoqc meih nduov meih daaih caux nyanc, nyanc dangh mienh camv nyei ziangh hoc ninh bangc norm ziangh hoc maeqv meih aqv. Bangc norm ziangh hoc gorngv cuotv meih zoux bun ninh ndau wuov ninh maiv a'hneiv nyei jauv aqv. Bangc norm ziangh hoc mbaix meih nyei hmien aqv. Mv za'gengh njiec buoz sung buoz mingh mbaix lorqc, mv baac gorngv nyei waac maeqv mbuo zoux mbuov mbuo nyei hmien naaic daaih dongh naaic aqv. A'nziaauc doic haih hnangv nor zoux. Ninh haih mbienx meih, fai ninh haih lorz qangx mbaix meih nyei hmien maeng nzengc. Naaiv se benx a'nziaauc doic nyei qaqv. Jiex mingh nor, a'nziaauc doic haih nanv jienv meih nyei buoz, fai haih nuqv meih yangh dorngc jauv. Longx nyei a'nziaauc doic buatc meih king aqv, king aqv, njongc deix sung buoz mingh nanv jienv meih, ken meih faaux daaih. Fai waaic nyei a'nziaauc doic, meih naaic jauv ninh, ninh hiuv duqv jauv nyei, ninh da'eix nuqv gorngv mbuox meih mingh ganh bung. Diqv dien meih mingh wuov diuh wuov zuqc mi'aqv, mv baac ninh nuqv mbuox meih mingh ganh bung. Duqv mbuo duqv fai mv duqv jiex, yie mingh naaic, yie yietc dauh dorngc jauv siepv. Yie yietc dauh dorngc jauv henv. Dongh yie mv mingh nyei dorngx naaic, yie lorz jauv naaic, yie kungx nzengc-nzengc dorngc hnangv. Yie zuqc nyei youh diex gorngv nzunc yie, nyei youh diex heuc Zanc Fei, ninh ndortv mi'aqv. Nyei youh diex ninh gorngv, gu'nyuoz cin naaic, nzaangc hiuv jienv, waac hiuv jienv, mv baac mingh haaix kungx dorh mienh dorngc jauv hnangv. Yie gengh dorh ninh mbuo dorngc jauv ziex nzunc weic zuqc ndau wuov nyei, yie niouv yie ong-zeiv nyei lov waenh daaih liuz, ninh mbuo caux yie bieqc lov waenh, yie dorh ninh mbuo mingh ndau wuov saau dorngx lorz ga'naaiv la'haaix, maaih deix mingh lorz apartment la'haaix, mingh lorz gong la'haaix. Se gorngv meih niouv cie wuov dauh, meih mingh dorngc nor daaih ziangh cie mienh, se gorngv meih daaih dorngc mi'aqv ni oc. Se gorngv nyei youh diex jiex jiex daaih hemx nzunc yie, ndau wuov hiuv duqv nzaangc nyei mienh, zieqv duqv nzaangc nyei mienh, maiv maaih kungx dorngc jauv hnangv, maiv maaih hnyouv jangx. A'nziaauc doic oc, ninh haih hnangv nor zoux bun mbuo. Maaih deix nor mingh naaic Janx, mingh naaic gaax Janx, yie oix mingh haaix norm dorngx wuov, mbuox, gorngv jienv mbuox bun ninh mbuo. Aeqv, ninh mbuo mbuox yie mingh naaic, mingh gau naaic gauh go, mingh gauh maiv zuangv, gauh yietc aax yaac mv zuangv. Liuz setv mueiz daaih guinh da'nqaang daaih, aa yaa, jangx da'lov naaic hnyouv naaic waaic orqc. Ninh mbuox yie faaux jienv maengx mingh mv gaengh go zungv taux mi'aqv. Ninh nuqv mbuox yie mingh ganh bung mingh go gau. Maaih deix ninh mbuo haih hnangv nor baac baac zoux bun mbuo nyei. Maaih deix se nziex haih mv hiuv, mv baac maaih deix haih hnangv naaic zoux bun mbuo nyei. Jiex mingh ndor, ndor, a'nziaauc doic haih ndaam meih nyei ndaamv. Meih nyei ga'naaiv buix hniev haic, ninh tengx meih ndaam dangh, ninh tengx meih nyiex douc, fai ninh haih ndamc meih ndortv mbaengx. Yie jangx zuqc ndau wuov nyei zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung nyiex ga'naaiv. Yie yietc dauh naaiv ndau wuov qaqv muonc, mv maaih banh zeic nyiex ga'naaiv maiv henv. Yie gengh nyiex ga'naaiv maiv henv yietc deix. Yaac gorngv taux gong-bou nyei jauv nor, haiz maaih diuc naaic maiv oix, weic zuqc gong-bou hniev naaic gengh haiz youx maiv oix. Liuz yaac hnamv hoqc sou, yie mbuo biaux cuotv Janx-Taiv sunx njiec ndiev จังหวัดกำแพงเพชร korng laan mingh. Nyei die nyei maa mbuo youz jiex korng kongx ndongc hlen, hnoi-hnoi muonz-muonz zoux liangx-ndeic. Nyei muoc naaiv sinx yaac caux jienv mingh zoux liangx-ndeic. Yie ndau wuov nyei da'yietv hnamv horqc dorngh oix hoqc hiuv, da'nyeic daaih lueic simv gong-bou. Liuz aeqv, mingh yiem wuov ndiev korng deix doqc sou, ziangh hnyangx ziangh hnyangx doqc sou. Zuov taux horqc dorngh guon liuz daaih nzuonx mingh mangc domh mienh. Nzuonx mingh taux wuov naaic gong-bou hniev nduov zoux ziangx nzengc mi'aqv. Jiez dorn dopc hnyouv mienh nyei ziangh hoc wuov, zoux ziangx nzengc mi'aqv, nyiex ga'maeqc yangh ziangx nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, duqv nziaauc, nziaauc nziaauc taux ziangh hoc aeqv, aengx nyiex jienv hmeiv, ndau wuov nyei, aengx ndaam jienv, ndau wuov yietc ndui zaangh oc, zorqv hmeiv nyiex jienv nqa'haav, zorqv zaangh lorngx jienv gu'nguaaic, weic zuqc oix zuqc qiemx zuqc zaangh buov douz, zouv nyanc zouv hopv, qiemx zuqc hmeiv. Jangx duqv, zorqv hmeiv nyiex jienv, zorqv zaangh ndau wuov jaa jienv gu'nguaaic liuz aeqv, yangh wuov ndeic mingh taux ndiev domh jauv liuz, zuov cie, zuov cie taux daaih liuz, dangv cie bieqc njiec wuov ndiev korng deix. Ndau wuov nyei maaih ziex nyungc dongh wuov yie zinh ndaangc zoux duqv mv baac ih zanc maiv banh zeic zoux. A'nziaauc doic ndau wuov nyei mbuo buangh zuqc ga'naaiv buix hniev nyei ziangh hoc ninh haih tengx mbuo ndaam mbuo nyei ga'naaiv buix. Aeqv, caux jangx zuqc yie mbuo อพยพศูนย์ yie mingh jomc gau buatc mienh zuqv hoz, duqv mienh muoz jangx duqv mv duqv fai gauv mbuo jangx duqv mv bei. Zinh ndaangc mbuo zuqv hoz ndau wuov, wuov ndiev sou kuv hlo gau, yangh jauv hnangv gaanv nor puotv jienv ndau mingh wuov. Ndau wuov nyei, yie buatc mienh zinh ndaangc ninh mbuo m'jangc dorn zuqv naaiv nyungc hoz, yie gengh maaih jaax-zinh dingc aqv. Haaix dauh nyei hoz naaic, wuov ndiev zaux kuv yietc zei hlo, yietc zei nzueic, sieqv yietc zei oix. Naaiv mv horpc zuqc gorngv joux waac lorqc, mv baac naaic zinh ndaangc nyei maengc hnangv nor nyungc. Liuz yie yaac oix longc mv baac maiv haih noic mv duqv nyaanh, maiv haih noic mv duqv ndau wuov ndie, maiv haih noic mv duqv deix hoz. Liuz yie laengz caux ninh mbuo mingh gaeqv daauh biouv. O, maiv hiuv daauh biouv naaic ndau wuov nyei hniev gau mv fungc aqv. Mingh caux jienv ninh mbuo mingh ziex hnoi ziex muonz nyei mingh ndau wuov duqv daauh biouv daaih nyiex jienv nzuonx. Coqv hoc jiez gorn nyiex naaic mbuo haiz henv deix nyei, mingh duqv deix nyei. Wuov nzunc aeqv, mingh dangh qaqv gunv hei gunv mau jienv njiec, nyiex maiv dongz mingh mv duqv aqv, faaux deix jiex yaac faaux mv duqv aqv. Za'gau yie mbuo mienh muoz buatc ndau-lov naaic maiv siau aqv, ninh mbuo mingh taux dorngx zorqv nduov ga'naaiv buix don jienv wuov, aengx njiec daaih tengx gu'nyuoz sinx nyiex ninh nyei daau faaux taux jiex zorng mingh. Yie yietc dauh qaqv muonc, mv maaih banh zeic liuc leiz gong-bou, mv baac maaih mienh muoz hnamv, maaih mienh muoz tengx korv-lienh hnangv nor, ndau wuov nyei tengx ndaam ga'naaiv buix. Jiex mingh taux o fai, jiex mingh taux o, a'nziaauc doic haih orn hnyouv meih, haih orn meih nyei hnyouv, dongh wuov mbuo ndortv hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, haih orn mbuo nyei hnyouv, fai ninh haih opv meih qiex. Ninh haih bangh norm qangx zoux bun meih gauh kouv jiex. Se gorngv mbuo saauv, mbuo nuqv haaix dauh haaix dauh zoux hinc cuotv nyungc maengc bun taux haaix dauh haaix dauh doic, mbuo zungv haih saauv duqv dauh baav nyei. Por, a'nziaauc doic haih piun meih nyei ga'naaiv mun, piun meih nyei naanx, fai ninh haih pietv youh meih nyei naanx. Buatc meih mun, buatc meih kouv, ninh haih mingh piun meih. Fai ninh haih zorqv youh pietv jienv meih nyei naanx, zoux bun meih aengx gauh mun, diev zungv diev maiv hingh nyei. A'nziaauc doic haih zoux naaiv nyungc. Aqv, a'nziaauc doic haih qam jienv meih, dongh wuov meih za'gengh ndo wuov nyei ndortv hnyouv haic aqv, maaih ndo wuov nyei hmuangv doic nzuonx seix fai nyiemv duqv kouv gau, haiz ndoqc gau mv baac ninh maaih a'nziaauc doic haih mingh qam jienv mbuox meih, caux meih orn hnyouv meih, dengv meih wuov norm ziangh hoc, fai ninh haih qopv jienv buoz wuov, qaqv jatv meih hnangv. A'nziaauc doic haih maaih naaiv nyungc qaqv, haih zoux mv deix gong-bou. Sor, a'nziaauc doic haih sung buoz tengx meih fai saauv meih zoux dorngc nyei dorngx. Haih sung buoz mingh tengx meih fai ninh haih saauv dongh meih zoux dorngc nyei dorngx, ninh mv nzunc meih dorngc yie mv norm hnoi mv norm muonz, jiex mingh meih aengx dorngc yie yiem naaiv, meih aengx dorngc yie yiem naaiv, meih aengx dorngc yie yiem naaiv, qaqv saauv daaih dangh ziangh ndui nyei aqv. Nzunc naaiv qiex jiez mbuo mv haih guangc zuiz bun mbuo. Tor, a'nziaauc doic haih tengx meih duqv longx fai haih teix njang meih nyei m'nqorngv. A'nziaauc doic maaih ziex dauh teix njang doic nyei m'nqorngv. Zuov duqv mbuo mv yiem liuz aeqv, ninh ndo wuov nyei bieqc biauv mingh bienh mbuo nyei ga'naaiv bienh njang nzengc. Aeqv, mbuo mingh laaic gorngv naaic janx-zaqc daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Zien-zien mbuo nyei doic daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv mbuo mv hiuv. Ninh hiuv duqv zien ninh caux mbuo yiem ndongc haaix lauh, hnangv haaix nor jatc haaix dauh gingx bieqc duqv. Fai maaih deix naaic ninh zungv ndo wuov nyei, ninh daaih nziaauc liuz mbuo nyei biauv gingx naaic ninh za'gengh haih zorqv ndo wuov nyei wuov unlock jienv. Haaix dauh haaix dauh gingx ninh zorqv unlock jienv, ninh hiuv duqv ninh jangx duqv mi'aqv. Liuz taux ziangh hoc meih mv yiem liuz ninh daaih yietv jatc dauh gingx koi bieqc mi'aqv, hungh hec gau. A'nziaauc doic haih tengx mbuo fai teix njang mbuo nyei m'nqorngv. A'nziaauc doic haih waan la'bieiv guangc fai haih wingc jauv simv meih. Dongh la'bieiv ndapv jienv meih nyei ziangh hoc ninh gaanv jienv daaih tengx meih, bouh la'bieiv waan guangc mingh, waan ga'naaiv, nyei ndiangx-gaanx ndapv meih wuov waan guangc mingh, fai ninh buatc meih kouv liuz ninh lorz jauv wingc, ninh wingc jauv simv meih. A'nziaauc doic haih yienx jauv meih mingh tin-dorngh fai haih yaauh meih ndortv tei. Longx nyei a'nziaauc doic haih yienx jauv, haih daaih ga'hlen daaih orn hnyouv meih, buatc meih mv hiuv Ging-Sou ninh ndo wuov longc noic nyei dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox meih, buatc meih ndo wuov leih zuiz go aqv, ninh ndo wuov nyei yuonx jienv meih, dorh meih da'nqaang mingh zoux leiz-baaix, dorh meih da'nqaang mingh niev fatv Tin-Hungh, dongh meih ndo wuov nyei mv bieqc hnyouv nyei dorngx ninh longc noic nyei yienx jienv meih, daix jienv meih bun meih nyei sienx fim hlo, aeqv, bun meih mv piatv tin-dorngh. Mv baac waaic nyei nzaaux doic mangc mv duqv mbuo piatv, buatc mbuo aav lamh deix piatv aqv, ninh jiex yaauh bun mbuo ndortv ndiev mingh. Maaih deix nduov doic faaux tei mingh, zorqv nqoi tei, zoux bun ninh za'naaic ndortv laengv mi'aqv. Setv mueiz, zorc, a'nziaauc doic haih ziepc zuoqv hnyouv tengx meih fai zaeng koux hlopv meih. Ziepc zuoqv nyei a'nziaauc doic haih tengx duqv mbuo ziex nyungc, fai ninh haih zaeng koux hlopv mbuo. Naaiv se gorngv taux a'nziaauc doic nyei qaqv, caux maaih camv gauh lorqc, mbuo zungv mv haih gorngv nzengc. Saauv diqv dien bun mbuo juangc jienv hnamv taux a'nziaauc doic nyei qaqv. Jiex mingh dorh mbuo mangc taux biei nyungc benx doic waaic nyei fiem-fingx. Biei nyungc benx doic waaic nyei fiem-fingx. Se gorngv meih maaih nyei doic maaih nzoih mv deix biei nyungc fai maaih yietc nyungc mv deix biei nyungc nor, zungv aqc haic bun meih. Fai meih ganh benx jienv mv deix biei nyungc ndo wuov eix leiz fiem-fingx naaiv, meih ganh maaih yietc nyungc mv deix eix leiz fiem-fingx bun meih nyei doic nor, yaac kouv meih, caux jienv aengx kouv meih nyei doic. Da'yietv nyungc se zoux ei, zoux ei. Mv laanh mienh naaiv ndo wuov ninh nyei eix leiz se weic zuqc mbuo benx doic caux ganh dauh mingh aqv. Mbuo daaih ndo wuov kungx zoux ei ninh hnangv. Ninh oix hnangv nor mbuo zoux ei ninh. Ninh nyunc duqv haaix nyungc mbuo zoux ei ninh. Weic zuqc ninh benx mbuo nyei kuv doic, mbuo maiv oix ndo wuov ninh guangc mbuo, mbuo maiv oix ninh ndo wuov ndortv hnyouv, mbuo maiv oix ninh mun hnyouv. Liuz ninh eix duqv haaix nyungc naaic mbuo kungx zoux ei ninh, zoux ei ninh. Maiv oix yietc deix yiem hnyouv gu'nyuoz naaic zoux mv duqv, diev mv duqv. Maaih deix hnyouv ninh kungx heuc mbuo, heuc mbuo, heuc mbuo, mbuo yaac za'naaic sin njien nyei gaanv jienv mingh tengx ninh. Liuz nzunc naaiv ninh ganh nyei fu'jueiv ninh yaac maiv heuc lov. Ninh ganh nyei ndo wuov muoz-doic cien-ceqv ninh yaac maiv heuc lov. Maaih deix ninh nyei nqox fai ninh auv horpc zuqc heuc ninh yaac maiv heuc aqv. Daaih heuc meih, weic zuqc heuc meih haaix zanc meih yaac jienh jienv mingh tengx. Aeqv, ninh za'naaic kungx heuc meih bangc meih bangc meih hnangv. Meih za'naaic zoux ei, zoux ei, zoux ei. Horpc hnyouv yaac zoux ei, maiv horpc hnyouv yaac zoux ei, zoux ei. Maaih yietc nyungc doic maaih naaiv nyungc eix leiz. Jiex mingh da'nyeic nyungc doic se, maaih da'nyeic nyungc eix leiz se zoux ei, zoux ei nyei mv baac longc maanc leiz gunv mienh. Ninh oix zoux ei mienh nyei, mv baac ninh longc maanc leiz gunv jienv. Ninh hnangv janx waac gorngv ninh maaih double personalities. Ninh maaih i nyungc fiem-fingx, ninh nyei hnyouv naaic maaih nyungc zoux ei meih, mv baac ninh aengx hinc deix nyei nyungc longc ndau wuov nyei maanc leiz daaih gunv jienv meih. Liuz bun meih za'naaic mv haih tinx, bun meih mv haih biaux, bun meih mv haih leih ninh, bun meih mv haih gorngv no bun ninh. Meih mv haih gorngv no bun ninh. Weic zuqc se gorngv meih gorngv no, meih mv tengx ninh nor, ninh ziouc dorh waac daaih ndo meih aqv. Hnangv meih caux yie benx doic ni, mbuo gorngv mbuo benx doic naaic, maaih haaix nyungc meih tengx yie tengx meih, meih nyei maaih haaix nyungc yie qiemx zuqc naaic, yie qiemx zuqc meih tengx yie. Mangc gaax yie tengx meih ndongc naaiv lauh, tengx meih duqv mbu'ziex hnyangx. Aeqv, yie heuc meih tengx yie, meih gorngv meih ndo wuov mv haih guangc duqv gong tengx yie. Ninh ziouc dorh ndo wuov nyei waac daaih hatc jienv meih, ndoh jienv gunv jienv meih aqv. Fai gorngv waac ziqv meih aqv. Meih maaih yietc nzunc i nzunc mv tengx ninh liuz aqv, mingh doic nyei biauv, ninh ziouc gorngv waac bun ganh dauh ziqv meih loh. Dorh meih mingh zaang loh. Naaic ziouc bun meih yaac haiz kouv mi'aqv. Jiex mingh da'faam nyungc eix leiz fai fiem-fingx dongh wuov haih zoux bun doic waaic nyei mienh se zoux ei caux longc guv guaix hnyouv gunv jienv meih. Ninh zoux ei deix meih nyei, mv baac ninh longc guv guaix hnyouv gunv jienv meih. Ninh longc guv guaix hnyouv hoic jienv meih. Ninh mingh lorz nyungc daaih, buatc meih maaih deix zinh nyaanh. Ninh mingh lorz nyungc daaih heuc meih caux jienv ninh longc. Ninh gorngv, O, ih zanc yie mv maaih nyaanh, meih tengx yie bun dangh oc. Zuov a'deix yie วันที่ 1 duqv nyaanh daaih. Zinh ndaangc mbuo gorngv วันที่ 1, ih zanc nor maaih deix วันที่ 15 duqv nzunc, maaih deix วันที่ 1 duqv nzunc. Zinh ndaangc mbuo, ndo wuov mbuo nyanc hungh jaa nyaanh nyei ziangh hoc fai zinh ndaangc ninh mbuo bun nyaanh nor, ndo wuov nzengc วันที่ 1, วันที่ 1 daaih bieqc siang-hlaax daauh norm hnoi naaic mbuo duqv nyaanh. Zuov taux bieqc siang-hlaax yie daaih bun nyaanh meih. Dangh taux siang-hlaax, O, yie nyei nyaanh mv gaux, zoux gau mv hingh, yie ndo wuov mv gaengh maaih bun meih. Aengx zuov dieh norm hlaax oc. Zuov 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 gaux mbu'ndongx ndeic. Meih mv naaic ninh corc zeqv longx nyei, meih aengx mingh naaic ninh lorz zeqv, daaux nzuonx ninh aengx maqv meih, ninh aengx maeqv meih. Ni, maaih fai nyungc mienh? Maaih nyei. Haaix dauh? Mv zuqc dauh gorngv ninh nyei mbuox, mbuo zuqc mbuo hiuv nyei. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh jiex naaic nyungc mienh nyei nyungc. Maaih naaic nyungc mienh nyei. Da'feix yiemc mienh se, da'feix yiemc dongh wuov haih zoux bun doic zipv mv duqv, zoux bun doic kouv nyei mienh se zoux ei yaac maiv gunv. Maiv gunv haaix nyungc. Ninh zoux ei deix nyei mv baac zoux ei daaih liuz wuov, setv mueiz daaih naaic mv gunv ganh haaix nyungc. Yaac mv gunv taux ganh dauh mbuo zoux nyei naaic zoux bun ninh mbuo mun hnyouv fai mv mun hnyouv. Mbuo zoux nyei da'faanh mbuo ganh duqv liuz aqv, ninh mbuo duqv yaac baac, mv duqv yaac baac, yie mv gunv meih. Da'faanh yie qiemx zuqc yie oix nyei yie duqv liuz sueih binc aqv. Yie mv gunv meih. Yie zoux ei deix meih, duqv meih tengx yie, duqv meih nyei qaqv tengx yie, duqv meih nyei banh zeic tengx yie liuz aqv, dongh meih qiemx zuqc yie naaic, yie haih mbenc bun meih yaac mbenc duqv, mbenc mv bun yie mv gunv, yie mv giouc meih. Mv deix biei yiemc mienh nyei eix leiz fiem-fingx naaiv zoux bun mbuo nyei doic kouv, mbuo ganh duqv longx. Zoux bun mbuo nyei doic kouv, mbuo ganh duqv longx. Mv nyungc mv deix biei yiemc a'nziaauc doic naaiv maaih nyei, maaih qangx nziex mbuo ganh benx yietc nyungc mv deix biei nyungc. Aa fai mbuo nyei doic maaih ndo wuov nzoih mv deix biei nyungc eix leiz fiem-fingx fai maaih nyungc baav mv deix fiem-fingx. Mbuo dorh daaih beiv mangc taux kuv doic caux ndo wuov maiv benx nyei doic. Hungh hec bun mbuo mangc yiem naaiv qorng zeiv. Kuv doic bun mbuo hungh hec nyei zieqv yietc nyungc biouv se hnamv Tin-Hungh. Wuov dauh mienh ninh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ninh gamh nziex zien leiz nyei fai? Ninh gamh nziex ndo wuov hungh jaa nyei fai? Mv benx nyei doic yiem mbiaauc bung wuov. Kuv doic nyei eix leiz fiem-fingx fai ziangh maengc hinc yiem zaaix bung. Mv benx nyei doic bun mbuo hungh hec zieqv oc, maiv hnamv. Maiv hnamv Tin-Hungh. Ndo wuov nyei nziex wuov, oix zuqc dorngc mi'aqv, oix zuqc zorqv cuotv dongh norm nziex wuov. Maiv hnamv caux maiv gamh nziex, ndo wuov nyei ndortv zuqc gamh. maiv hnamv caux maiv gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mv hnamv mv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nor, hnangv Ging-Sou gorngv wuov, benx mienh hngongx mienh. Ninh mbuo hnamv zoux nyei sic naaic, ndo wuov nyei haih dorngc Tin-Hungh yaac haih dorngc hungh jaa nyei leiz. Maiv benx nyei doic, maiv gamh nziex Tin-Hungh yaac doix-dekc Ging-Sou nyei leiz. Yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mingh caux mienh benx nyei doic, se gorngv ninh mbuo haaix zanc yaac huotv Tin-Hungh nyei mbuox, za'yietv Yesu nyei mbuox, yie mbuox mbuo, mv gunv ninh mbuo benx doic ndongc haaix longx, mbuo dingh njiec mv caux ninh mbuo zoux doic gauh longx. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zaangv longx Tin-Hungh nyei mengh. Haaix zanc mbuo mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx, ninh mbuo heuc mbuo mingh caux ninh mbuo nziaauc, kungx ndo wuov nyei huotv Tin-Hungh nyei mbuox, gorngv doqc Yesu nyei mbuox, gorngv doqc ndo wuov Tin-Hungh nyei mbuox. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix longx caux meih benx doic ndongc haaix lauh, meih yietc zei caux ninh mbuo benx doic, meih yietc zei mv duqv qangx hinc Tin-Hungh nyei mengh, meih yietc zei mv duqv qangx ndo wuov nyei bouh Tin-Hungh nyei mbuox faaux. Bun yie nor, yie nyunc mv caux ninh mbuo mv nyungc mienh zoux doic gauh longx. Hnangv naaic, mbuo ganh oix zuqc zieqv, mbuo ganh oix zuqc fingv oc. Kuv doic se maaih ziepc zuoqv hnyouv bun doic, gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei. Meih yaac mv pienx yie, yie yaac mv pienx meih. Mv zeiz kungx nduov yie nyei qaqv mingh longc hnangv. Taux yie qiemx zuqc meih aqv, ndo wuov nyei mv duqv meih nyei qaqv. Kuv doic naaic mv hnangv nor. Kuv doic siev duqv ganh yiem qaqv, yiem gong-bou, yiem zinh nyaanh caux njormh jaax. Kuv doic naaic ninh gengh siev duqv mv deix jauv bun mbuo. Siev duqv ninh ganh nyei qaqv. Nzunc baav mbuo jomc mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh, ninh zorqv ninh nyei nyaanh longc tengx mbuo. Longc liuz ninh zungv heuc mbuo jaauv nzuonx. Ninh buatc mbuo kouv daaih, meih aengx jaauv duqv yie nzuonx daaih naaic, meih aengx gauh ndo wuov nyei, aengx gauh diev kouv gauh lauh. Hnangv naaic mv zuqc jaauv yie oc. Dongh yie gaav bun meih deix nyaanh wuov, meih gunv siou jienv longc aqv. Yie jiex duqv mingh nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, yie maaih gaux nyanc nyei, yie maaih gaux longc nyei. Dongh yie tengx meih wuov deix wuov, meih gunv siou jienv aqv. Kuv doic ninh haih hnangv nor hinc. Kuv doic benx zieqv leiz nyei mienh. Kuv doic benx zieqv leiz nyei mienh yaac ndo wuov nyei maaih taaih ginx ganh dauh nyei gapv-jaaix. Maaih taaih leiz zieqv leiz nyei mienh, ninh mbuo nyei gapv-jaaix hnangv janx waac gorngv boundary. Haaix nyungc wuov mbuo mv oix mienh muoqv, mbuo mv oix mienh zoux, mbuo mv oix mienh ndo wuov nyei dorh mingh longc nor, ninh yaac zieqv duqv ninh simv jienv mbuo. Ninh, janx waac gorngv respect, ninh maaih taaih ginx, maaih tongx nimc mbuo. Kuv doic naaic ninh maaih naaic nyungc eix leiz. Se gorngv mv benx nyei doic mbuo mangc yiem mbiaauc bung wuov oc, ninh hungh hec nyei, maiv zieqv leiz, maiv taaih zoux horpc nyei jauv, yaac kungx zanc-zanc zoux dorngc hungh jaa. Kuv doic gamh nziex sic. Kuv doic gamh nziex sic maaih suonc nyei hnyouv. Mv benx nyei doic ninh daamv hlo, maengh ndaengv, maiv gamh nziex sic. Ninh zoux bun ganh dauh mun ninh yaac mv gunv. Kuv doic maiv hengx hopv diuv. Ganh dauh mienh ndau mbuo zorqv daaih heuc ninh mbuo mbaih kuv doic caux waaic nyei doic. Yie sienx gorngv ninh mbuo mbaih caux yie naaic mv fih hnangv. Ninh mbuo mbaih caux mbuo yaac mv fih hnangv. Maaih qangx yie mbuox, yie lorz yietc norm houx-dauh daaih liuz, yie mbuox nyei horqc saeng, fiev njiec dongh yietc zungv longx nyei yiem yietc bung, dongh yietc zungv mv waaic bun taux norm houx-dauh yiem yietc bung. Yie mangc ninh mbuo mbaih daaih nyei naaic gengh, meih mbuo nyei hnyouv naaic gengh ganh nyungc haic niaa. Meih mbuo nyei sienx fim naaic gengh ganh nyungc haic niaa. Yie doqc, yie mangc, yie zieqv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo oix nyei jauv hnangv. Yie mv gorngv lorqc. Yie mv gorngv gorngv mbuo hnamv naaic dorngc nzengc, meih mbuo zoux naaic ndau wuov waaic nzengc. Mv, mbuo mv gorngv hnangv nor mbuox ninh mbuo. Mbuo benx fin-saeng se mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor corng seix zaangc nyei jauv, hnangv haaix nor fiev njiec, fiev daaih mbaih duqv horpc nyei fai, fiev daaih maaih eix leiz nyei fai, longc duqv nzaangc zuqc nyei fai. Benx fin-saeng nor mbuo mangc mv deix. Mv baac mangc gaax ninh mbuo nyei hnyouv hnamv hnangv nor, ih jaax mienh nyei hnyouv hnamv hnangv haaix nor, hungh hec nyei zieqv, hungh hec nyei buatc. Kuv doic maiv hengx ndouv zinh, maiv hengx mauv baeqc zoih. Ging-Sou, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou laanh Ging-Sou donv mbuo mv deix. Se gorngv mbuo nyei doic ndau wuov mauv baeqc zoih, ndau wuov nyei hengx hopv diuv, hengx ndau wuov nyei zoux bun mienh a'hneiv, hengx gapv doic daaih liuz wuov duqv orn-lorqc yiem norm qangx, Ih jaax hnoi mienh ndoqc mienh kouv daaih liuz, taux วันเสาร์ วันอาทิตย์ lorz doic, gapv doic, mbenc nyanc mbenc hopv, baaux nzung orn yie, yie baaux nzung orn meih, meih cangx heix caux yie, yie cangx heix caux meih, mbuo lorz ziex nyungc nyanc weic zuqc norm qangx tengx bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem, tengx mbuo dongh wuov mbuo nzauh mbuo ndoqc nyei qangx wuov haih dinh duqv norm qangx. Yie mv gorngv nyanc hopv nyei jauv dorngc mv dorngc. Mbuo qiemx zuqc doic haih zoux duqv mbenc nyanc mbenc hopv deix gunv liuc leiz nyanc duqv nyei, gapv doic jiu tong duqv nyei. Mv baac mbuo zoux nyei, mbuo nyanc nyei, mbuo hopv nyei naaic hoic mbuo nyei sin nyei fai? Se gorngv mbuo bungx cuotv, mienh bungx cuotv ndo wuov nyei YouTube fai mienh bungx cuotv ndo wuov Facebook nor, mienh buatc gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, meih sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyanc, meih sienx Tin-Hungh mienh baaux naaic nyungc nzungh, meih sienx Tin-Hungh mienh hinc naaic nyungc fiem-fingx. Ih jaax hnoi mienh longc Facebook liouc gau, nyanc deix dien hnyungv yaac ziux cuotv, ndo wuov hopv aax wuom yaac ziux cuotv, nyanc nzormc ga'soiv yaac ziux cuotv. Aav lamh deix nyungc-nyungc ziux cuotv bun mienh mangc nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mienh oix ganh dauh nyei attention. Mienh oix ganh dauh ndo wuov nyei ziux cuotv mingh liuz oix ganh dauh gorngv deix waac orn hnyouv ninh mbuo, Uv, nzueic haic nyei. Uv, meih nyanc dorn hnaangx naaic kuv haic nyei. Uv, meih nzormc ga'soiv naaic gengh kuv dingc aqv. Ninh mbuo oix haic mienh gorngv nyungc waac bun ninh mbuo. Mv baac maaih content mienh, maaih content hnyouv, buangv hnyouv, buangv eix ganh nyei naaic, mv zuqc hu hu hiaang hiaang nyei, maaih deix dien hnyungv yaac box bun lungh ndiev mienh hiuv nzengc, mv zuqc hnangv nor zoux. Maaih gapv-jaaix, ziangh maengc oix zuqc maaih gapv-jaaix. Yie mv zeiz gorngv mbuo longc Facebook dorngc, yie mv gorngv naaic. Yie gorngv nyei waac se mbuo longc daaih hinc cuotv bun mienh mangc naaic, mienh yietv buatc mbuo zoux nyei jauv naaic, Tin-Hungh nyei mbuox duqv taaih nyei fai? Tin-Hungh, mienh buatc gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor yangh naaic nyungc maengc fai? Meih hinc naaic nyungc biouv fai? Meih ziangh naaic nyungc biouv fai? Dongh naaic hnangv yie gorngv nyei naaic. Weic zuqc mbuo oix zuqc benx Yesu nyei zorng-zengx hinc, ndo wuov yiem horpc nyei maengc. Mbuo benx zorng-zengx, mbuo Giduc mienh benx zorng-zengx hinc Yesu yiem horpc nyei maengc. Jiex mingh aengx qorng zeiv beiv bun mbuo. Kuv doic maaih yietc nyeic nyei mienh. Kuv doic ninh mbuo maaih yietc nyeic goux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mingh caux mbuo nziaauc naaic, ninh mbuo hiuv duqv ziangh hoc nziaauc, taux ziangh hoc nzuonx naaic ninh mbuo nzuonx aqv. Mv zeiz ziangh muonz nyei wuov hoic meih doic ninh, ziangh muonz nyei wuov la'mbie ziangh ndui hopv njang nzengc mingh, oix meih aengx mingh ตลาด maaiz. Meih mv maaiz ninh zungv maiv nzuonx. Meih maaiz diuv hopv diuv naaic, ndo wuov diuh, ninh oix hopv diuh kuv diuh jaaix hnangv diuh zanc ninh zungv maiv hopv. Dangh ninh zungv ndo wuov gorngv waac huotv meih. Kuv doic naaic ninh maaih yietc nyeic nyei, hiuv duqv taux ziangh hoc mingh nziaauc, nziaauc ziangx aqv, o, naaiv bieqc ziouv bueix njormh aqv. Ziangh hnoi maaih gong fai, ninh mbuo maaih dorngx nyauv fai, mbuo ganh hiuv duqv liuz mbuo simv mbuo nzuonx aqv. Mv zeiz ziangh hnoi ziangh muonz nyei yiem wuov naaic maiv maaih gapv-jaaix, maiv maaih yietc nyeic nyei mienh. Kuv doic maaih longx nyei nyungc zeiv, maiv yuoqc mienh zoux waaic sic. Kuv doic maaih longx nyei nyungc zeiv, mv yuoqc mienh zoux waaic nyei sic. Kuv doic haih gunv duqv ganh yiem nyanc hopv caux a'nziaauc nyei jauv. Mbuo mangc mienh nyanc, mienh ndo hopv nyei ga'naaiv, mbuo mv mingh buang ninh mbuo nyei nzuih lorqc. Yie yaac mv mingh buang ninh mbuo, mv gorngv ninh mbuo lorqc. Mv baac mbuo mangc wuov dauh lov, mbuo mangc wuov deix mienh nyanc nyei ga'naaiv, hopv nyei ga'naaiv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, dauh lov ninh maaih gapv-jaaix fai mv maaih. Bieqc hnaangx-poux mingh, haaix nyungc yaac nzaaux daaih nyanc ziangh ndui nyei, nyanc jiex nzormc jiex nzormc nyei, aengx mingh zorqv nyanc. Mv dauh lov naaiv ninh mv maaih yietc nyeic bun ninh ganh, ninh mv maaih gapv-jaaix bun ninh ganh. Zien-zien maaih gapv-jaaix nyei naaic, mbuo yietv nyanc beuv mbuo nyei ga'sie liuz aqv, ziangx mbuo naaic aqv. Nyanc yietv gauh camv naaic, mbuo doqc mbuo nyei sin mi'aqv. Mbuo yietv nyanc beuv mbuo nyei sin, beuv mbuo ga'sie liuz aqv, gaux aqv. Tin-Hungh zeix daaih mbuo naaic hnangv, bun mbuo nyanc maaih soux mouc nyei, aengx jaa gauh camv naaic, hoic mbuo doqc mbuo nyei sin mi'aqv. Naaiv nyungc-nyungc oix zuqc maaih yietc nyeic nyei. Kuv doic oix zuqc haih longc duqv ziangh hoc horpc hnangv yie gorngv nor. Mv zeiz ndo wuov nyei ziangh hoc naaic mv jaaix, ziangh hoc naaic jaaix haic. Ninh nyei ziangh hoc yaac jaaix, mbuo nyei ziangh hoc yaac jaaix. Kuv doic oix zuqc haih longc duqv ziangh hoc horpc. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc benx haih longc duqv ziangh hoc horpc nyei mienh. Setv mueiz nyei qorng beiv bun mbuo mangc taux kuv doic caux mv benx nyei doic. Maaih longx nyei cien caux ganh nyei hmuangv doic, caux ganh nyei domh mienh, caux ganh nyei muoz-doic. Kuv doic naaic ninh maaih longx nyei cien caux ganh nyei hmuangv doic, caux ganh nyei ndau wuov jiu-baang doic. Gauh camv jiex maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh. Maaih longx nyei cien caux Yesu, mbuo Giduc mienh mbuo oix buatc mienh hnangv nor. Mv baac mv zeiz dauh dauh maaih. Mv gunv ninh mbuo mv maaih nzoih mv deix lorqc, ndau wuov yie ganh yie yaac mv hinc mv nzoih mv deix dongh ziangh maengc yie gorngv naaiv. Mv baac bun mbuo beiv mangc ninh nyei qorng-zeiv, bun mbuo zieqv taux kuv doic hinc nyei fangx zeiv, hinc nyei fiem-fingx, ziangh nyei haaix nyungc biouv, waaic nyei doic ziangh nyei haaix nyungc biouv. Liuz aqv dangh yie dorh mbuo mangc deix ndau wuov waac-zaah, fai ndau wuov zaah ganh nyei waac. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang da'9 yiemc, jiex daaih nor leiz-baaix mbuo doqc nzunc, ih hnoi yie aengx caux mbuo aengx doqc nzunc. Maaih waac gorngv, diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Longx nyei bingv zoux bun yietc ndunh njuov butv daaih, ndau wuov nyei kuh nyanc gau, butv daaih bun ziangh biauv mienh juangc jienv nyanc yietc ndunh njuov. Hnangv ninh mbuo zoux pizza fai ninh mbuo zoux haaix nyungc njuov wuov. Waaic nyei bingv an jienv naaic ndunh njuov fih hnangv nyei butv, butv daaih mbuo nyanc, nyanc liuz ninh haih hoic mbuo nyei buonv-sin, haih hoic mbuo nyei buonv-sin. Bingv se beiv taux Tin-Hungh buatc mbuo nyei loz-maengc maaih loz-bingv, maaih loz-eix, yaac maaih zuiz zorpc jienv zoux bun mbuo, butv mbuo nyei ziangh maengc, butv mbuo nyei hnyouv, butv mbuo nyei ga'qiex, butv mbuo, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo yietc liuz mv duqv bungx nqoi. Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei eix, tiuv waaic nyei bingv benx longx nyei bingv daaih. Dongh mbuo mv gaengh duqv zipv buoz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei bingv daaih oix longx yaac mv haih norm duqv longx lorqc. Mbuo yiem hnyouv mbuo oix zoux longx nyei mv baac aapv eix gunv jienv mbuo, liuz mbuo kungx haih zoux waaic nyei jauv hnangv. Taux Yesu nyei bu nziaamv liouc taux mbuo nyei maengc, tiuv mbuo waaic nyei bingv benx longx nyei bingv daaih. Ih hnoi nyei zunh doz waac setv mueiz tengx mbuo zaah, zaah taux mbuo ganh. Meih nyei doic gauh camv benx haaix nyungc doic, caux maaih haaix nyungc bingv? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo nyei doic, mbuo maaih doic camv gau, mbuo yaac maaih, yie yaac maaih. Ih zanc nor yie nyei doic naaic gauh camv aeqv, benx ndau wuov nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Maaih mienh loc heuc daaih naaic yie, caux yie gorngv waac, zaangc mienv mienh caux sienx Tin-Hungh mienh yaac ndau wuov heuc daaih. Heuc daaih caux yie ndau wuov nyei gorngv waac. Liuz ninh mbuo naaic gaax yie hiuv duqv ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv yiem naaiv Seattle haaix dauh haaix dauh haaix dauh wuov, naaic gaax yie hiuv nyei fai? Yie gorngv, aav, tov zuiz aqv. Se gorngv caux yie mbuo juangc jiu-baang mienh nor, yie hiuv nyei. Mv baac se gorngv mv caux yie mbuo juangc jiu-baang mienh nor, yie mv hiuv. Yie za'gengh oix zuqc hnangv nor dau. Za'gengh hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo juangc jiu-baang nyei mienh nor, mbuo buatc guenx wuov deix yie hiuv mbuo. Mv baac yie mv hnangv ndau wuov nyei, huaax njiec caux mbuo ziex dauh. Mbuo jiu-baang mienh nyei, mbuo jiu-baang mienh maaih 300 lengh mienh naaiv. Yie nyiemc gorngv, yie mv hiuv duqv nzengc mbuo yietc zungv nyei mbuox. Buatc hmien mueic nor zieqv duqv nyei, naaiv benx mbuo jiu-baang mienh. Mv baac yie mv hiuv nzengc mbuo jiu-baang mienh nyei mbuox. Mv baac njiec mbuo gou mbuo nor, hnangv ndau yie mbuo nor hiuv, hiuv duqv dauh dauh mienh nyei mbuox nzengc aqv. Mv baac yie mv hiuv nzengc. Mv gunv yie mv hiuv nzengc, mbuo yie buatc mienh nor mbuo zieqv duqv. Maaih mienh oix loc hnangv nor naaic yie, yie mv haih dau, mv haih dau, dau mv zuqc. Ninh mbuo yiem ganh norm guoqv nyei mienh naaic gaax yie, meih hiuv duqv haaix dauh haaix dauh yiem Meiv Guoqv nyei fai? Yie gorngv, benx sienx Tin-Hungh mienh fai? Liuz da'nyeic joux, sienx Tin-Hungh mienh mv baac benx ndau wuov dorh jiu-baang mienh zoux bieiv nyei mienh fai? Weic zuqc yie jiu tong caux yiemc mienh gauh camv. Nor ndau wuov nyei yie gauh go naaic yie daaih mv hiuv mi'aqv. Mbuo qiemx zuqc benx doic, mbuo maaih ziex yiemc mienh benx doic. Yie mbuo, mbuo jiu-baang naaiv jiu-baang mienh gox mienh yaac benx doic, weic zuqc yie mbuo gapv doic caangh laangh jiu tong, mbenc gong caangh laangh gong nyei jauv, naaiv yaac benx yietc yiemc doic. Hnangv naaic mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, meih nyei doic gauh camv benx haaix nyungc doic caux maaih haaix nyungc bingv? Da'nyeic joux waac-zaah, zaah taux mbuo ganh, naaic taux mbuo ganh. Meih maaih doic dongh maaih waaic nyei bingv nyei fai? Naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei doic naaic maaih dauh baav doic maaih waaic nyei bingv nyei fai? Se gorngv maaih nyei nor, mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih waaic nyei bingv nyei. Ninh mbuo nyei bingv naaic mv daan butv ninh mbuo waaic hnangv, yaac haih butv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo maaih buonc mingh caux ninh mbuo. Mienh buov dorh nzauc meih mingh zueiz dorh nzauc gorn ga'hlen, ndo wuov nyei dorh nzauc siou ndongc haaix yaac daaih congx meih ziangx aqv. Meih gorngv meih nyei lui-houx naaic mv zueiz yietc deix deix douh siou naaic, maiv haih gorngv ndongc haaix yaac daaih ndo wuov congx siou mi'aqv, ndo wuov zueiz mi'aqv. Meih nyei doic buov in-mbiaatc, meih mv buov, meih yiem ga'hlen, ndo wuov nyei in-mbiaatc siou hnamv daaih mv congx meih nyei lui-houx zueiz fai? Zungv zueiz. Zungv zueiz. Hnangv naaic ndo wuov se gorngv mbuo nyei doic, yie mv zeiz gorngv heuc mbuo simv dongh wuov buov in-mbiaatc mienh nyei doic oc. Yie mv gorngv taux naaic oc, tov mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Ndo wuov nyei nyanc hopv nyei jauv, buov in-mbiaatc nyei jauv naaiv, ndo wuov nyei yie mv gorngv naaic benx haaix dauh buov in-mbiaatc ziouc waaic mi'aqv, haaix dauh hopv diuv ziouc waaic mi'aqv, yie mv gorngv taux naaic. Mv baac eix leiz se ninh mbuo maaih haaix nyungc ziangh maengc dongh haih yuoqc zuqc mbuo haih mingh caux jienv ninh mbuo zoux. Maaih deix mienh mingh kuinx mienh, mingh kuinx mienh sienx Tin-Hungh, mingh kuinx kuinx gau, daaux nzuonx daaih mbuo nyei doic kuinx ninh mbuo. Hnangv yie mbuox jiex mbuo, yie jatv ndaangc weic zuqc yie jangx taux yietc dauh lov, yie mv gorngv ninh nyei mbuox. Ninh mbuox ninh nyei auv, yie gorngv jiex mbuo lorqc, mbuo jangx duqv nyei lorqc. Ninh mbuox ninh nyei auv, mv douc caamx naaiv yie zuqc zei jienv mingh tengx mienh daux gaux. Ndo wuov maaih mienh yiem deix dorngx naaiv camv haic, ndo mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie zuqc zei jienv mbuo i hmuangv naaic mv haih buangh doic. Daux gaux yie zuqc mingh buangh ninh mbuo, mingh caux ninh mbuo, ndo wuov orn hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc kouv, yie zuqc mingh njaaux Ging-Sou ninh mbuo. Mingh maah! Mingh i ziex hnoi aqv. Za'naaic ndo wuov nyei jai mv ndauc jaux mv wuotv nauv zaux. Jai ndauc jaux, jai ndauc jaux zorqv zaux wuotv nauv mingh loh. Ninh auv call daaih mbuox yie, Fin-saeng aac, yie nyei nqox mingh tengx mienh daux gaux gau, ninh gorngv mbuox yie zei jienv mbuo mv haih buangh doic. Ndo wuov i ziex hlaax nyieqc liuz zanc ninh mingh nyau jienv da'lov nyei auv loh, hnangv nor zoux. Mbuo nyei doic maaih deix haih dorh mbuo zoux longx nyei jauv, maaih deix haih dorh mbuo mingh zoux waaic nyei bingv. Se gorngv mbuo mv haih hingh mv jiex nor, ninh haih yuoqc mbuo hnangv nor nyei nyungc. Se gorngv maaih nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Jiex mingh da'feix joux waac naaic, meih ganh ni, meih ganh benx haaix nyungc doic bun meih nyei doic? Mbuo ganh naaiv mbuo benx haaix nyungc a'nziaauc doic, fai mbuo benx haaix nyungc muoz-doic, fai mbuo benx haaix nyungc juangc gong zoux nyei doic bun taux mbuo nyei doic? Mbuo ganh naaiv. Nqa'haav laai joux waac zaah, meih nyei maengc maaih haaix nyungc bingv? Mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaiv, ih zanc mbuo maaih haaix nyungc bingv? Gaa^laa^tie Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc ziangh Singx Lingh nyei biouv camv gau. Mbuo mv haih ziangh mv nzengc deix Singx Lingh nyei biouv, mv baac haih ziangh nyungc baav nyei fai? Gorngv haih ziangh duqv nzengc deix, ndo wuov Gaa^laa^tie gorngv Singx Lingh nyei biouv longx haic. Zaah naaic gaax mbuo ganh, mbuo ni, mbuo maaih haaix nyungc bingv bun taux mbuo nyei doic? Mbuo mangc setv mueiz nyei Ging-Sou waac. Ging-Sou waac duqv mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Gauh longc jienv jiex se mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx njang nyei dang caux nzaaih nyei nzauv. Yie jangx zuqc yiem i ziex hnyangx jiex daaih naaiv, mingh tengx dongh nqa'haav mv baan horqc saeng nzaanx horqc. Yietc zungv daaih hoqc nyei mienh nzaanx horqc liuz, yie njaaux nqa'haav laai wuov norm houx-dauh. Yie gorngv taux mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo daaih lengc jeiv benx ninh nyei baeqc fingx. Da'nyeic daaih meih mbuo zoux bieiv nyei mienh, meih mbuo nyei maengc oix zuqc hinc buo norm fangx zeiv. Da'yietv, meih mbuo benx njang nyei dang. Da'nyeic, meih mbuo benx nzaaih nyei nzauv. Da'faam, meih mbuo benx ngaengc nyei hlieqv. Liuz porv mengh deix eix leiz bun ninh mbuo. Liuz taux wuov ninh mbuo nyei graduation setv mueiz nyei ziangh hoc wuov, ndo wuov nyei tengx heuc ninh mbuo baaux nzung, ziangh guanh nyei cuotv daaih baaux nzung. Liuz aeqv, yie heuc ninh mbuo nzamc deix buo joux waac. Ih hnoi meih mbuo hoqc ziangx Ging-Sou aqv. Meih mbuo oix cuotv mingh meih mbuo nyei maengc oix hinc haaix nyungc, oix ziangh haaix nyungc? Ninh mbuo ziangh guanh mbiouh mbiouh nyei. Yie mbuo se benx njang nyei dang. Yie mbuo laengz benx nzaaih nyei nzauv. Yie mbuo laengz benx ngaengc nyei hlieqv. Ninh mbuo mbiouh mbiouh nyei nzamc gorngv cuotv daaih. Ih hnoi yie oix bun mbuo jangx taux Matv^taai Ging-Sou da'5 zaang 13 mingh taux 14 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Nzauh haic. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei nzauh mueix zaamv jienv mingh, Tin-Hungh jaa bun mbuo nzaaih daaih. Yesu nyei bu nziaamv, Yesu nyei ziangh maengc, ndau wuov tiuv mbuo zaamv nyei mueix nzaaih daaih. Liuz aeqv, bun mbuo, mbuo aengx mingh bun zuiz longc. Longc gau zanc naaic zaamv nzengc wuov nzunc hnangv haaix nor, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh aqv. Kungx zuqc ndau wuov zoih guangc bun mienh caaiv hnangv. 14 yiemc mbuox mbuo, Meih se hnangv njang. Meih se hnangv njang. Cing jangv mienh muoz-doic buatc yie nyei hmien mv nangc haaix nqaengc, ninh mbuo bungx ziec mv deix dang daaih ndau wuov mbopv baeqc nyei oc. Ndau wuov nyei sienx gorngv meih mbuo buatc faaux mv jiex aengx gauh nqaengc deix. Yie mangc nyei zeiv aengx gauh nqaengc camv faaux. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Tov bun mv deix i yiemc Ging-Sou tengx mbuo jangx taux mbuo Giduc mienh. Yesu maaiz mbuo jaaix haic. Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Liuz aeqv, oix bun mbuo benx nzaaih nyei nzauv caux njang nyei dang bun mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo maaih qangx piatv, mv duqv benx nzaaih nyei nzauv. Se gorngv mbuo maaih qangx piatv, mv duqv benx njang nyei dang, weic zuqc mbuo ganh zoux nyei sic ninh maiv hinc njang. Maaih mienh zoux nyei sic maiv hinc njang. Liuz aeqv, mienh mv duqv buatc Yesu nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo piatv mingh nor, mbuo aengx tov Tin-Hungh tengx mbuo jiez gorn nzunc. Mienh muoz-doic jiez sin oc, jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Juangc jienv daux gaux, jangx taux mbuo ganh nyei maengc. Yie hiuv duqv yie ganh yie yaac yietc dauh bungx ndortv nyei. Ziex nzunc horpc zuqc yiem benx nzaaih nyei nzauv mv baac benx zaamv mingh, norm mueiz zanc naaic zaamv mingh. Ziex nzunc horpc zuqc hinc njang norm ziangh hoc aqv, yaac piatv qangx mv duqv hinc njang. Se gorngv Tin-Hungh mangc taux mbuo nyei maengc nor, mbuo gengh bungx ndortv camv nzunc haic. Piatv qangx mv duqv benx nzaaih nyei nzauv, piatv qangx mv duqv benx njang nyei dang. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, dongh wuov mbuo piatv nyei qangx wuov, liuz aeqv, aengx jiez gorn nzunc, mbuox Tin-Hungh aengx tengx bun yie nyei nzauv nyei mueiz aengx nzaaih daaih, yaac aengx tengx bun dongh yie horpc zuqc hinc nyei njang aengx njang daaih. Mbuo zungv gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem seix zaangc maaih ziex nyungc daaih cuoqv yie mbuo, maaih ziex nyungc daaih yuoqc yie mbuo, maaih ziex nyungc baeng yie mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc torngv jauv, maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo gengh piatv qangx oix zuqc benx nzaaih nyei nzauv bun yie mbuo nyei doic, nzaaih nyei nzauv bun yie mbuo hmuangv doic, nzaaih nyei nzauv yiem yie mbuo duqv luonx zuonv. Mv baac yie mbuo mv duqv qangx zoux. Maaih deix yie mbuo zoux daaih zungv mv zeiz ndau wuov benx nzaaih nyei mueiz mv baac zaamv nyei mueiz mingh. Maaih qangx yie mbuo yaac horpc zuqc hinc nyei njang bun yie mbuo cai-doix, hinc nyei njang bun yie mbuo hmuangv doic, hinc nyei njang bun yie mbuo fu'jueiv, hinc nyei njang bun laangz zaangc mienh, hinc nyei njang yiem ziex norm dorngx. Mv baac yie mbuo za'naaic zorqv tongv nqopv jienv, yie mbuo za'naaic ndau wuov nyei bungx ndortv mv duqv biux mengh Ziouv nyei njang, za'gengh dorngc Ziouv camv haic. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv lengc jeiv nyei guangc yie nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh Ziouv nyei naamh nyouz, dongh ih zanc duqv maaih buonc caux Ziouv jiu tong, ih zanc duqv maaih buonc caux Ziouv gorngv cuotv nyei waac, weic zuqc baamh mienh mangc beih, mv baac Ziouv Tin-Hungh mangc yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo ndongc haaix maaih ziepc zuoqv hnyouv bun meih. Dongh yie mbuo piatv nyei, yie mbuo zoux dorngc nyei yietc zungv tov nyiemc nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Jouh Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo yiem naaiv mingh haih zieqv duqv yaac haih jangx duqv, yaac dorh daaih ndau wuov nyei longc yiem yie mbuo ndorm muonz nyei maengc gorngv yie mbuo se benx nzaaih nyei nzauv, dongh Tin-Hungh oix yie mbuo hinc. Yie mbuo yaac oix zuqc benx njang nyei dang lorz qangx hinc Ziouv nyei njang, Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv guangc zuiz nyei hnyouv bun taux ganh dauh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, yaac duqv muangx Ziouv nyei waac, duqv muangx Ziouv nyei Ging-Sou nyei zien leiz donv yie mbuo benx kuv a'nziaauc doic bun yie mbuo nyei doic.